Un felis mainta, bon bini na otro edicion di Nos Mainta. Nos ta awe djerason, memey di siman, 4 di december. Pa nos ta un placer den nomber di Smith and Dollars Coffee di desea bo un felis mainta. Nos ta awe bibo y directo for di Do It Center Camacuri, hunto cu mi colega nobo. Felis mainta, Ivan. Con bai, Lisha? Hopi bon, danki. Un felis mainta pa bo. Danki pa ta hunto cu mi awe mainta pa nos presenta bo otro tremendo edicion di Nos Mainta. Sigur cu si, pa nos semper ta un placer pa boso ta akinan. Dus awe un biaha mas, dus awe nos ta bay informa loke tin ainda pa prome cu aña caba. Exactamente, esaki ta e ultimo simannan cu ta yegando pa asina ki nos tur tin nos cas bunita adorna y nos ta sinti e ambiente masha masha dushi mi for di cuminsamento nos tabata akinan, pero prome cu tur esey Lisha laga nos bay papia un rato riba e Black Friday cu a tuma lugar cu a ta tin tur hende loco cu prijsnan cu te awe ainda no ta puntrando si tin ainda. Mi por bisa Black Friday a bai super bon. Un bia mas danki na bosnan ku yuda nos promote esaki. Danki na e pueblo ku a a ke mena sostene nos durante Black Friday. Nos tabatin fe ora nos a habri te ora ku nos a sera no bor nos ta aan een stuk door druk. Mi no ta piano di Shaba so, mi ta piano di tur tres e tiendanan. Dus nos a volg esaki i bèrdat ku pueblo a a komo ta bisa el a acepta of el el haya nos prijsnan tabata super bon dus nan a bin cerca nos a troe pa loke loke ta necesario loke nan mester nan a probecha di e descuento di e tienda pasobra troe manera mi a bisa no tabata cierto productonan so ta full e tienda tabatin descuento nan a probecha dje esaki so eigenlijk nos a bisa hopi danki hopi danki so tur hende sa cu Do It Center ta draai 99% riba nos localnan dus p'esey hopi biaha ora nos haci promocion ta pa nan pa ta pa Aruba. Dus nos ta hopi agradecido na esaki, mi no sa con pa expresa aki pero hopi agradecido y mi ta kere esey lo ta pending pa ora pa loke ta bin ainda na caminda prome cu aña caba tin algo ainda tin specials nan ta sali dus. Bo tin algun indicacion kico ta e item of e producto cu mas hendenan a busca durante e temporada? Ok, loke mi por, loke cu ami a wak, di loke mi a promote, mi por bisa cu e parti di E highlightsnan ku nos tabatin, bijvoorbeeld e Funko Popsnan tabata un hot item. E tabata algo full diferente, manera mi a menshoná kaba, nos no a expect e akogida asina grandi, pero esei tabata un item ku mi por a wak. Dus ku mi ta bisa, no, e hende hermanito hende bin pa kumpra esaki, karanan diferente a bin pa kumpra espesial esaki. I by the way, ainda e popsnan aki ta riba special. Dus bo pasa na Duit Center na Shaba, ainda tin nan special, dus e special no a pasa. E kantidat awor ta hopi mas limitá, pero tin ainda i nan ta na special ainda. Hopi bon. Dus i parti supermerkado, hopi hende kumpra, i hende eigenlijk full e tienda. Mi por bisa hopi hende a probechá di e deskuento ku ta tin den hardware di e kosnan pa kas, loke ta housewares, mi verf a bende masha hopi mes. Dus mi ta kere hendenan tòg a probechá Di e descuento cu tabatin den e tienda cu nan no ta haya henter aña, modo cu nan bai cu cortina di cas, cortina di baño, cu nan pa cushina. Dus eigenlijk esey tambe e e cliente a probecha di dje. Dus esey ta eigenlijk e parti great unda cu nan no wak solamente e itemsnan, pero nan a probecha di e descuento di e tienda pa cumpra cos pa cas. Sigur, sigur. Sigur tabata un momento hopi, hopi nice. Nos ta mira reaccionnan trawe tambe riba nos paginan social. Hopi hende a cuminsa bende loke nan ta tin pasobra Black Friday nan a cumpra. Probechá di kumpra kos nobo. Anto esei ta kosnan ku bo ta ripará kon e moveshon tabata. Si nos papia riba e kontinente merikano mes, ora ku nan duna nan informashon, nan ta papiando den tril den den billions di dòler den un solo dia. Korekto, esei ta Un solo bèrdat. dia. Ai ta nan hopi mas bendí ta kosnan elektróniko, ta kosnan ku normal ta ta Sí, e ta un bende. hot item, E ta un esei ta hot item. normal. Si nan ta probechá bon preis pa Con un television nobo, etcetera, etcetera. Dus esey ta loke seca nos tambe a bende, pero ya nos no ta conoci pa tin un, ta e ta bende electronics. Electronics, Dus corecto. nos no ta bay mucho den esey. Pero for de rest, manera mi a menciona caba, loke ta tienda, tur hende a probecha di Hopi bon. descuento. Dus A mi esey mes a ta probecha tambe pasobra mi a drenta Do It Center Savaneta pa cumpra un bombillo cu toevallig mi mester ta tin mester di un bombillo. M'a sali ku un mashin di habri porta sera, porta di kurá. Tremendo, tremendo. E ta un kos manera bo ta ta yama. Sí, e tabata yama. Un prijs tremendo. Hopi, hopi bon mes. Sí, nos a sak'é, mi ke sa na ultimo ora, nos tur a lubidá item ei, pero nos a sak'é i heel toevallig ayera mi a pasa banda di e palet i mi ke sa a resta nèt un un rei. Dus esaki ta algu hende no ta bin kumpra kaba sin e special, pero mi ta Sí, kere pasobra tur e hende a prijs ta probechá. bon kaba, e Sí. prijs ta hopi bon sin sin e special. Ku especially Black Friday e tabata un tiki mihó ainda. Sí, korekto. Ainda nos tin, mi kasa net un rei Hopi mawa bon. ku nos tin, pero e ta un hot items tambe. Hopi bon mes. Esei pues. Nos ta kontento di ta aki na atrobe, pasobra ainda nos tin un mas pa bai, ku ta Sí, un otro mas, siman sí. ku Dios ke nos ta sera e temporada di nos mainta seka boso na Shaba. Na Shaba, korekto. Hopi, hopi great. Ke men, ainda mi ta, nos ta den e departamento di di kosnan di Pasko. Ta bai tin riba special riba specialnan ku boso tin kaba pa e ultimo simana? Sí, nos ta bai, mi ta kere den karera di otro siman, nos tin un, nos ta launch e special ku lo tin ainda pa kaba loke a resta. So si nos take a look, e ta tòg basta bashí, dus ya hopi produkto a bende kaba, òf kasi tur a bende kaba, kere algun kos aki aya. Dus mi ta kere den otro siman nos ta launch esaki unda ku pa nos saka afó loke a resta, tin e deskuento pa asina bai si e persona ku falta ainda algun produkto ku nan a gusta aki den e tin deskuento riba dje, nos ta launch den otro siman asina ku nos por purba kaba ku loke a resta. Hopi bon mes. Liesje, bo ta bani mi aki na laga nos bai un rato asina bira bon otro un detaye, kual ta un detaye ku ta konmové nos tur. Henter e isla ta haña e momento tristonan aki kaminda De atrobe, ultimamente un peaton a keda alcansa na Pos Chiquito, cruzando caya, e ta un caya peligroso si, pero chofernan di auto mester cuminsa pone un tiki mas atencion riba caminda, pasobra e dianan aki ta siman, ultimo simannan di locura, tin hopi mas trafico, tin hopi mas movecion, tanto riba e peaton, tanto como hendenan cu ta core bicicleta. Tin mas tráfiko riba kaminda pa pa pone un tiki atenshon pa nos no tin ku lamentá den un un luna asina bunita ku ta e fin di aña ku famianan ta keda tristu, kibrá pa motibu di morto den famia. Esei no ta leuk. Sí, sigur. Eigenlijk den mi famia kada bia ku tin algu asina e ta touch nos. Mi mi suegro tambe a a fayesé asina, dus a wòrdu atropeyá cruzando caminda, dus esey semper e ta keda un tochi pasobra bo ta corda e experience cu bo pasa, so claro logicamente algo cu bo no ta spera. Dus si di curason mi conseho na tur hende ta pa nan core hopi cauteloso, no text and drive, si bo ta bebe busca un hende pa core pa bo ta hopi importante y please wak riba caminda, ami mes tin biaha nochi no ta wak bon so hopi bia mi ta pidi mi mi yu homber no hiba mi tal caminda pasobra tin bia no ta ora bo ta wak bon anochi entonces e ora mi ta purba evita mas tanto posibel pa pasobra mi no kier haci un otro hende daño so mi sa e feeling di ora cu algo asina ta pasa cu. Exactamente, exactamente. Nos tin cu tene hopi cuenta cu e detaye. Un otro detaye mas, nos ta den bispera, ya aki dos dia ta Aruba ta drenta urna electoral pa bay elegi un parlamento nobo. Eleccion ta den porta, ke men ta bay bira otro dia cu ta bay ta Hopi druk riba caminda. Sí, esey ta hopi druk. Mi ta kere henter Aruba ta ta wardando e E momento, e momento hopi hende ta yega. warda p'e pasa Sí, tambe, no? warda P'e p'e yega, pasa. p'e pasa, pa nan cuminsa atrobe. Bo sa, ban ban prepara pa e e yegamento, e conmemoracion di nos Niño Hesus. Sí, esey ta berdad. Hopi honest, personal mi no ta sinti at all cu tin un eleccion na caminda. Exacto. Esey ta esey ta berdad ta un vibracion, bo no ta sinti el mucho manera manera costumbre cu bo ta tende, ya. Cu un banda mi ta hopi contento, ya ta den temporada unda nos ta pisa pas, nos ta nos ta festeha eigenlijk full e temporada di december, tur hende preparando nan cas, entonces esaki eigenlijk ta manera pura pa djobe na pasa y nos. Bira sigui, nos sigui ku esaki. Ya ku nos papiando e tema, por sierto, Telearuba tambe tin un henter un team prepará pa asina ki bai elekshon ku for di mainta tempran te ku anochi ora e último urna a sera kaminda ku ta bai tin e resultado. Telearuba lo ta on ku e tremendo meskos ku nos a hasi el e hopi biaha. Ban wak esaki e preparashon pa loke ta bai bira e elekshon aki. Ban wak e. Nos ta para pa reportahe honesto, husto y imparcial. Bo voto a traves di Telearuba. Cobertura total. i konfiabel. Asina mes, bo ta keda cordialmente invita e djabièrnè aki for di ora tempran caba bo voto. Bo keda no perde. Tin un henter un team traha cu hopi expertonan, hopi analistanan cu lo bay papia di e tema di eleccion. Asina ta, Alicia. Sí, nos ta looking forward pa djabièrnè. Ban wak kiko ta pasa den ora lat di anochi ora nos haya resultado, kiko nos pueblo a disidí p'e biahe. Exactamente. Y e un punto ta, ora cu esaki pasa tambe, Kuminsá kita e banderanan di tur koló, dòrna bo kas, hasi el un tiki alegre di fin di aña. No laga e bòrchinan ke kòne ke keda te otro aña pa pa asina aki. Dus elekshon pasa, kita esakinan, warda nan pa un próksimo. Sí, pa nos prepará pa Pasko, e temporada mas dushi di henter e aña. Laga nos ban wak un rato kiko ta kiko den tempu. Nos a pasa pa e sekshon spesial aki pa nos ban wak Kiko ta pa awe, nos a kombina kiko ta pa mañan i tambe kiko ta spera di nos tempu pa e djabièrnè aki. Ban hela. Nos tempo. Ta un presentacion di The Specialist, e especialistanan cu ta haci tur test pa bo bista y oido y completamente gratis, situa den Cayena Mall na Dakota. Yama nan y traha un cita. No tin caracteristica climatico significante. E patronchi atlantico di presion atmosferico ta poco halto cu ta induci un biento modera pa fresco den nos region. Humedad cu ta drenta den e fluho di aire ta pone ku nos isla ta kubrí parsialmente ku 53% ku nubia i solo ta kima. Bientu ta supla for di direkshon pariba ku un forsa di bientu di 30 kilometer pa ora i ta hasi kalor. E sensashon di temperatura máksimo pa awe ta di 35 grado i den sombra esaki ta 33 grado entre diesnor di mainta i kuator di atardi. Tin algun desaroyo di nubia ku por duna un probabilidat di 69% chèns pa un tiki yobida durante dia ku ta varia di lokalidat, prinsipalmente na final di e dia. Solo ta baha wetá di seis or i diestres den direkshon wèst zuidwèst. Pa awenochi nos isla ta kubrí pa 33% ku nubia i ta indiká ku nos tin un shelu kla yen di strea pa konta. Anke tin un probabilidat di yobida di 25% ku ta varia di lokalidat, no tin pronóstiko ku awa lo yobe. E sensashon di kalor ta di 31 grado i biento ta sigui ku forsa di biento di 28 kilometer pa ora for di direkshon pariba. P'e djaweps aki sinku di desèmber solo ta kima, ta hasi kalor i tin hopi biento, pero nada di yobida. P'e djabièrnè aki seis di desèmber, dia di elekshon, durante oranan di mainta aki haya un stòf di yobida, miéntras generalmente e dia ta bai tin hopi solo, parsialmente nublá, hopi biento i kalor manera tur dia. Permití nos resumí e pronóstiko di e dia di awe 4 di desèmber i kiko ta spera riba e siguiente dianan. Pa mas informashon di nos tempu, bo por subi e página di Meteo riba Facebook, kaminda nan ta aktualisá tur informashon di nos tempu. Sí, pues tabata nos tempo un presentacion di The Specialist. Nos ta aki na bibo y directo for di Do It Center aki na Camacuri. Nos ta bay den un break y ora nos ta back, nos tin mucho mas pa conta bo. Caminda nos ta bay papia ainda kico ta e ultimo detayenan cu tin aki na Do It Center. Nos ta back cu nos prome invitado. Den un kas riba nos isla. Abi a lanta for di soño i a haña sa ku Pasko no a yega su kas. El a bai tur kaminda en buska di Pasko. Pero su esfuerso tabata en bano. Pakiko bo ta tristu? Pasobra Pasku ta pèrdí. Pasku no ta pèrdí. Pasku ta na bo kas, wardando riba bo. Ku hopi alegria i speransa, Abi a kore bai bèk su kas. I asina Abi a deskubrí ku e magia di Pasku ta ora nos ta kompartí ku nos sernan kerí. Pasa un bon dia. Creando conexion tur dia, bondad ta bini cu alegria. Sorry meneer, bo cartera. Hopi danki. Setar creando felicidad. Alsjeblieft juffrouw. Ah, danki. Setar creando conexion tur dia, bondad ta bini cu alegria. E temporada di fin di aña a yega, laga e spirito y Pasco sigui pega. Duna un man pa bo ruman, Setar creando felicidad. Duna di curason pa haci e mundo bunita. Cu Setar, creando momentonan special cu famia. Danki na Setar. Si bo ta stima bo maskota, kòrda kuid'é, dun'é awa i kuminda tur dia. Sterilisá bo maskota, microchip bo maskota. Sea un doño responsabel i amabel. Sterilisá bo maskota, microchip bo maskota. Dun'é awa, dun'é kuminda tur dia sin falta. Sterilisá bo maskota, microchip bo maskota. Perkurá pa tambe stima, ta famia tambe ta. Esaki ta un mensahe di Ministerio di Naturalesa. Cuida bo mascota, stima bo mascota, take care di dje. Y nos ta continua cu nos programa contento di tin bo hunto cu nos. Pa nos ta un placer haci esaki un bia mas y danki durante henter aña binti 24 pa permiti nos drenta den bo hogar, na bo oficina, na trabou, na unda nan unda sea cu bo ta cu bo ta scucha y mira e programa aki. Durante henter un aña nos ta duna bo mas informacion cu ta posibel pasobra hopi cos nos tur ta siña di dje. Nos prome conversacion ta bay hunto cu Frida. Frida ta hunto cu nos. Frida ta e floor manager aki na Camacuri. Despues cu nos a ser conoci cune na Savaneta. Awor aki e ta pasando aki na Camacuri pa despues e bay kisas na Shaba. Asina cos ta bay Frida. Pa trece tiki ambiente di rotacion. Rotacion, corecto. Hopi gre bon ta fada di mira e meun hendenan tur dia. No, mi no ta fada. Mi ta contento di mira nan. Frida, contento di wak bo, bon bini den e programa, nos ta aki, seca boso nan un bia mas. Danki Ivan, bon dia televidentenan. Si, bo ta aki nan atrobe na Camacuri. Hopi contento di ta den boso programa atrobe, ta un placer pa mi. Mi ta aki nan atrobe pa conta boso tur locual cu ta di Camacuri, e biaha aki nan. Exactamente, Camacuri ta mas specialisa den den e parti electrico en principio. Korekto, si. Pero tambe e gebou ta grandi, ke men tin otro, tin hopi itemnan tambe ku ta disponibel tanto na Sabaneta, tambe na Shaba. Shaba ta hopi mas grandi por sierto, naturalmente tin hopi mas variedat di otro kos. Pero kontami un tiki di Camacuri. Ok, lokual mi por konta di Camacuri manera Ivan mes a bisa ku Camacuri inderdat ta spesialisá den kosnan eléktriko, koriente di tur kos. Pero mane nos sa cu Camacuri tambe tin otro cos besides di conan di coriente. Pero con un rato papiando di conan di coriente nos ta specialisa den te hasta pa arma cashi. Ke men si bo cumpra bo breakernan cu bo a cumpra bo cashi doesn't matter na unda bo a cumpr'e trece kinan Ah, bo por haci esey. y nos ta haci kinan y pa gratis. Wow. Nos no ta cobra nada p'esey, si bo cumpra tur cos akinan e ora. Si nos mester add algo di nos, claro e ora nos ta cobra bo algo, pero en principio nos ta haci free pa bo, bo pone asina. No tin un costo na banda. Ke men si mi a traha mi cas of mi tin un bijbouw, mi tin cu amplia e cashi, mi tin cu, mi por haci tur cos akinan? Sigur. Pasa cerca nos, nos tin un experto, un colega Ku ta hasi tur esei pa e kliente, ta brinda e servisio e nana ku esei ta algu ku nos tin aki na Camacuri. Y aparte di esey, si bay mas halto, nos tin, nos ta bende tur soort di breaker, kashi, kabel, waya y tur tur cos locual cu ta encera coriente. Banda di esey nos ta haya tambe nos nos housewares. Nos tin awor akinan nos tin casi mescos cu tur e otro tres tiendanan, manera Sabaneta cu Shaba, nos ta specialisa tambe den nos housewares. Service set, no paña. Nos tin towels, cuchara, forki, noem maar op. Nos tin comforter, klechi di cama, tur eseinan nos tin aki tambe na Camacuri. Por ta hopi hende ta pensa no, Camacuri ta solamente coriente, pero no ta berdad. Nos ta, nos tambe tin hopi cos cu ta encera fuera di coriente. Ke men nos tin conan cu por ta hende no ta pensa cu nos tin, pero si, Camacuri tin nan tambe. Y na e otro banda nos tin nos verf. Meskos ku Shaba tin, Sabaneta tin, nos ta bende fèrf. Nos pin, nos e área di pintura ta hopi grandi na Duet Center, na tur tres Duet Center. Kamakuri mesun kos. Ke men atrobe nos tin tur tipo di fèrf, di awa, di azeta, pa dak, noem maar op. Nos tin pa flur, tur kos di di azeta. Tur kos nos tene ke nan ta. Esei ta hopi bon. Ta simplemente e ta hasié fásil pa esnan ku ta biba mas serka di Kamakuri, en bes di bai te Shaba òf en bes di bai te na Sabaneta, ku nan ta den e área aki, nan por pasa. I si no tine, hopi biaha boso tin asta e servisio di manda busk'é, nan ta tres'é. Exactamente, esei ta nos servicio cu semper nos ta keda brinda cunele pa nos por tene e cliente satisfecho y feliz di Purba di busk'e na otro filial i pa e kliente por haye. Tin biaha ta biba den serkania manera Ivan a bisa i ora e ta ta dun'é kon ta bisa mas tempo ku nos mes ta busk'e e produkto p'ele i nos ta tres'é dale un kòl i e ta pasa busk'e asina ku nos tin'é den nos na Kamakuri. Ke men esei ta tambe ta un servisio hopi hopi ku nos tene, ku nos ta hasi, ku nos no ta laga nos klientenan na kaya. So no ta tur ora nos tin e produkto ku por ta el a pidi dos, por ta mi tin nèt tin un, si el a pidi sinku por ta mi tin nèt kuater. Pero esei no ta problema pasobra nos ta manda busk'é. Eksaktamente. Nos ta sinta den e huki ku e biaha aki a keda konsentrá pa tur kos pa e dekorashon pa e temporada. Korekto. Nos ta den e huki, esun e temporada masha dushi mes di aña, ke men ku esaki ta un huki ku e aña kila wòrdu konsentrá na Kamakuri so. I nos tin hopi kos di Pasku, pero ya hopi kos a kaba tambe, mi ta bai ta hopi eerlijk. Hopi kos a kaba, pero nos tin ainda, nos tin hopi pa pa sirbi nos komunidat. Pasa pasa y wak pa bo mes kico nos tene. So nos tin hopi ainda. Sí, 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 wak e rond, berdad e ta musta diferente cu e yen por manera e prome dia, pero ya, bo ta mira cu ya, e ta cosnan cu tin cu keda pa pasa pa otro aña atrobe, no? Correctamente, sí. Sigur, sigur boso tin un bunita coleccion ainda. Sí, y ora cu nos a caba di haya e kerstboom a caba di yega na hopi lugar y kinan Ainda bo ta haya tur e decoracionnan, bala, hak, krans, noem maar op, ta hopi nos tene. Nos tin hopi ornaments tambe ainda. Hopi nice. Si. Hopi nice mes esaki. Si nos bin un tiki mas, un tiki mas personal, bo trabou mes compara cu e otro camindanan cu bay traha, cada departamento ta diferente. Con, con e ta, con e maneho ta bayendo kinan? Si, sigur Ivan. Pa mi personal, E ta hopi diferente. Mi a akinan ora yegando bek akinan na Kamakuri mi a eksperensiá pasobra ora bo ta na un kaminda bo no ta wak muchu kos. Pero ora ku bo ta na un otro kaminda bo ta mira hopi otro kos lokual ku bo no por a wak promé. I akinanan maneho ta bayendo bon. Bou di mi supervision cu tanto cu cliente y cu mi coleganan. Ke men e ta bayendo bon, mi no ta bisa cu no. Tin par di cosnan cu nos tin cu cambia, pero e ta bay. E cambiamento ta mas den bo vision, dus como como hende muher, laga nos pone esaki bon cla, hende muher drentando den un mundo di hende homber, bo ta bisa esaki y no ta facil tin biaha. No, Ivan, e no, e no ta fácil. Sigur ku no, e no ta fácil, pero nos komo hende muhé por i ta hasi kambio. No tin duda. No tin duda ku mi ta mira esei den bo den bo forma di ta, kon bo ta atendé ku ku henter e team pa e draai i esei ta e éksito di di un lugá, no? Sigur, esei ta un éksito di un di un lugá. Traha huntu, traha konhuntamente. Semper mi a bisa esaki, si bo ke bai guera i bo ke gana bo ke gana, bo mester di bo sòldatnan. Klaro. Ke men traha huntu, kolega. Kon ta bisa teamwork, esei ta yuda un lugá hopi, komunikashon. Ke men asina mi por bisa hopi mas. Pero di mi parti esei ta super bon. Mi tin un bon komunikashon ku mi koleganan kinanan. Nos ta traha bon huntu, pero e ta esei ta un di e Un di e sekretonan. Mi no ta bai bisa mas. No. No, no mag, no mag. Kuantu tempu bo ta hasiendo esaki kaba? Total mi ta bai hende pa 25 aña. 25 aña, nos a selebr'é grandi anto. Sí, sigur. Otro aña sí. Lo hasi binti, ah, bo ta hasi, otro aña, otro aña. Sí, sí, otro aña mi ta hasi 25 aña. Mi ta spera ku esaki lo bira un transmishon spesial atrobe, kaminda nos ta bin pa selebrá esaki huntu ku bo. Sigur ku si, den nomber di Señor lo mi ta aki. Bo ta hasiendo un tremendo trabou. Mi sa komo kliente tin biaha ku mi ta yega serka bo pidi bo sierto ko. Shell Itera ta move pa asina ki e kliente en general haña tur tur loke ke ta buskando. Korekto, si, esei ta ami. Pero tambe esei mi ta transmití tambe na mi otro koleganan pa nos konhuntamente nos tur por hasi e mesun bon trabou pa e kompania. Esaki ta keda na e kompania di pa Do It Center. Sigur sigur mi a experiencia cu bo sucesor na Savaneta, fantastico. Mi no corda su nomber den momento aki, pero tremendo bo ta wak con e ta move cu tur hende pa asina ki tur hende haya loke cu nan ta bin busca. Si, y asina mester ta. Exacto. Bin bek awor riba e ultimo dianan Frida, Pasco ta yegando, no ta falta mucho mas, un tiki mas loke cu bo kier ofrece nos awe. Sí, locual cu mi kier ofrece ta, mi ta keda den e atmosfera di Pasco, den nos conan di nos decoracionnan di Pasco, pero tambe ora cu nos kier drecha nos cas, nos kier verf aki, ora bo nos tin tur verf, nos tin decoracion pa interior y exterior tambe pafo, si bo kier haci pafo limpi nos tin chapi, nos tin halador, tur esenan tambe nos tini ke men tanto pa pafó i paden, bo lampinan. Koro bo ke drecha bo kas, bo ke pone un lampi nobo, nos tin tur esei i e kos mas mihó den un lampi ku anos tini ta lampinan di leds, lokual ku ta yuda bo hopi spar koriente ku awendia nos tur kier hasi esei. Tambe na Do It Center nos por ofresé tambe tur lokual ku ta enserá konan chikito, mester por ehèmpel si bo tin mester un klabo, bo mester un skruf, un martiu pa traha kuné, pasa kinan bo ta haya tur Sí, e kos. departamento di tools boso ta sumamente amplio den Nos tools. Korekto, nos ta bende tools ta hopi grandi, tambe power tools, un schuurmachine, un grinding machine, Un table saw machine, tur esenan nos tin akinanan, senan ta pa kaba e trabou fini. Exactamente. Hopi hopi danki pa comparti cu nos den e prome rond aki. Aki rato nos lo tin mas di conta, aki rato nos ta combersa cu Lisha den e parti aki, pero sigur sigur na bo mi kier a desea bo tur cos bon pa bo cu bo famia completo. Mi wou bo mas un bon Pasco y sigur sigur un bon y un prospero 20 25. Masha masha danki Ivan, tambe pa Ivan y pa bo team tambe. Fantastico. Cu esaki nos ta bay den un break y nos ta bek cu nos siguiente invitado. Nos ta aki bibo y directo for di Do It Center Camacuri. Nos ta para pa reportahe honesto, husto y imparcial. Bo voto a traves di Telaruba. Cobertura total y confiabel. Frisky's World! world! Yes, let's explore it! Wow, it's made with real salmon! Look what I found! Party mix cat snacks. There's the delicious taste of the tuna we love! Mmm, definitely coming back tomorrow. Friskies, always more to explore. Agacharse hasta el suelo para ponerse los zapatos es un poco molesto. Hasta ahora, presentamos los nuevos Skechers Slip-ins, tecnología manos libres para tu calzado. Solo entra y listo. Ponerse los zapatos nunca ha sido tan fácil. Además, son lavables a máquina. Prueba calzado manos libres con los nuevos Skechers Slip-ins. Bon dia, mai. Kon bai? Bon dia, mi yu. Kon bai? Bon. Bon, di kon mai so ta ku e baby kiden? Sí, mi so ta kuné kiden. Anto kiko? No, ho. Nos a bin pa spuit. Nos ta kla pa spuit paden. Anto manera mi a bisa mai kaba, baby i hende grandi mester keda pafó sigur dos ora na momento di spuit. Ki bo ke men? Mi ta bieu anto? No, mi bisa seis ora so. Ke gewoon mai mester keda por lo menos dos ora pafó. Bin si kama. Mai, mai, mai por kuné asi? Ai si, mi por kuné. Ku bo mes mi tata por kuné tempu di chikito. Ok mai, trabou ta kla, pero kòrda ku ta aki dos ora mai nan por bai paden bèk, no promé. Ok, masha bon. Awe ta baby ta haya sunchi. Download Aruba Health App pa mi tin control riba mi salud. Haci mi bida mas facil awo oh oh cu Aruba Health App. Afspraak digital eh via app cu mi dokter di cas. Eh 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 download e app pa mi salud. Haya conseho di biaha di mi sintoma via e app. Aruba Health App, mi salud den mi man tur dia. Aruba Health App, mas control y goza mi bida. Aruba Health App. Un miho cuido, un miho salud. Mi salud den mi man. Aruba Health App. Y nos ta back pa nos continua y nos invitadonan awe y nos ta bay habri porta nos tin dos bunita damas sinta banda nos pa asina ki nos bay combersa cu nan over di un bunita proyecto cu lo tuma lugar dia cuatro di januari binti binti sinku pasobra tin un grupo di nos hobennan cu lo bay haya oportunidad di experiencia un bunita hubileo. Di kico nos bay combersa cu Xavi. Buen dia Ivan, Mucho con gusto bay? Xavi, un feliz mainta y. Bon dia Ivantje cu Mirla di Stichting Mirla. Angels and Stars Aruba. Stichting. Angels and Stars Aruba. Angels and Stars. Esei ta bisa hopi caba. Contame un tiki di Angels and Stars. Bueno, eigenlijk Angels and Stars ta un stichting cu a wordo funda un par di aña pasa door di señora Rosa van der Biezen y mi persona. E tawata tin metanan hopi grandi, pero di un manera of otro el a keda on hold. Aña pasá ora ku tawata tin e preparashon di e hóbennan pa Hornada Mundial, e ora ei a sinti e nesesidat pa aktivá e stichting. Anto danki na Rosa van der Biezen el a duna nos e green light pa nos por a hasi esei i ku awe nos tin un stichting ku ta trahando den diferente area. Hopi bon. Ta interesante pa nos sa, pa esnan ku no konosé e stichting aki, nos ta bin pa bo djis aki. Konta nos un tiki kiko e stichting ta ta houdt in, kiko e ta hasi, kiko e ta hasi pa nos hóbennan. Oke, pa parti di e hóbennan, manera aña pasá nos a prepará e hóbennan pa bai Hornada Mundial, dus den aktividatnan ku tur eseinan. Tambe durante aña, e aña aki tambe, siman pasá pa kasualidat, nos a tene un evenemento di pa rekoudá materialnan di komestible pa esnan ménos afortuná. Dus e stichting ta inserá hopi, hopi kos. Kiko e Hornada Mundial ta? Bueno, Hornada Mundial ta e partisipashon di hóbennan Nan aña pasá nan a partisipá na Portugal. E hóbennan di mundu henter ta bin huntu i huntu nan ta alabá, glorifiká Señor. I na nan nivel, anto huntu ku Papa Francisco. Anto yori nos ta bai pa e. Hobennan. A yega mi ora. Esaki ta bo chèns. Sí, awe sí. Kontame kiko ta bo eksperensia i kiko nos tin ku siña. Bueno, na aña 2019 mi a bai Panama. E mi promé biaha, mi promé eksperensia. E tabata algo hopi bunita, inolvidabel, bo emociona, dus bo emociona ta lanta, bo ke wow papa, dus den sentido ku bo nunca i no ta imagina ku bo ta bai topa papa, no serka serka pero pasa des di leu. Na 2023 nos ta bai Portugal, tambe ta tremendo ku grupo grandi, nos ta siña hopi kos, nos ta baila, nos ta konosé otro hóben di otro pais, nan ta puntra nos di unda Aruba ta, dus i bo ta splika nan, bo ta splika nan Caribbean Island etcetera, bo ta bo ta entregá tambe e loke ta di Aruba a nos ta haña loke ta di nan pais, dus interkambiá kosnan, e ta algu hopi leuk, pasobra ta un preparashon, bo sa oke kiko nos ta bin entregá na hendenan, e ta algu Ku kisas e hóbennan un dia nan lo bin Aruba konosé ken Aruba ta tambe, dus nos dushi pais. Asina nos ta papia un tiki di nos pais tambe na e otro hóbennan. Dus asina ta ku nos a bai ku un grupo grandi i tambe nos bai huntu ku Kòrsou. Mi no ta kòrda kua pais tambe nos a bai ku nan, pero nos nos tabata un grupo grandi, tabata un tremendo. na Portugal. I awor aki tin un grupo ta preparando? Sí, sigur ku sí. Tin un grupo ta preparando pa hubileo otro aña, 2025. Ora bo ta papia di hubileo ta kos grandi. Kos grandi, pasobra kada 25 aña, promé ta ta shen aña, despues 50 aña, awor nan tene na 25, despues di kada 25 aña. Sí, pasobra pa duna hende tòg un chèns pa keda warda te ora yega na 50, e ta hopi aña. Na Roma, e ta bai ta na Roma, imagina te na Roma. Dus asina ta e biaha ki ami si no lo tei. Bamos a nos ta patras di kortina. Dus pa asina motivá e hóbennan tambe. Bisa nan hey, dus enkurashá e hóbennan pa asina nan logra nan meta i sa tambe kiko ta hubileo na Roma i ora. Un otro eksperensia pa nan tambe. Kiko bo ta siña durante e biahenan aki? Durante e biahenan dus loke nos ta siña ta bo mester tin e. Bo ta e alegria i humildat. Bo ta siña mas kosnan pa prepará bo mes ora ku bo kier bai traha un grupo di hóben. I ora pa bo sa kiko pa papia, kon pa kon pa bo lanta e grupo. Pasobra despues di e hornada di Portugal, gruponan a wòrdu lanta di biaha. Santa Cruz a wòrdu lanta, Paradera a wòrdu lanta. Dus e hóbennan di kada parokia, no. Dus nos kai huntu bou di Pastoral Hubenil Aruba. Hopi nechi nos ta bai bèk. Skuchando e bo ta bisa wow kos kos bunita ta sosode ku hopi biaha nos no ta ni pone atenshon riba nan ku nos no ta ni sa ora tanten ku no bin dilanti i hasi esakinan. Kon nos hobennan por partisipá den e proyektonan aki? Bueno, awor akinan eigenlijk nos a sera e parti di partisipashon pa motibu ku nos ta marando un kontrakt, ya. Dus nos tin un total di diestres hoben ta bai partisipá den e dia grandi aki, anto esei ta lokual nos ta preparando awor akinan. Pero durante aña tur hende por partisipá, pasobra ta bai tin e hubileo di artistanan, hubileo di kleronan, hubileo di kornan, dus hubileo pa tur hende. Anto bo por partisipá kaba yanüari 2025 por kuminsá ya kaba bai Roma pa e bunita dia aki. Magina bo, ma hopi hopi bunita mes, por cierto. Dia cuatro di januari ta bay tin un evento. Bueno, nos ta organisando awor aki nan un bingo, e ta cuatro di januari, anto e ta bingo Ainobe. E di, si, bingo Ainobe. Nos ta zorg pa tin un bon dande tambe, pa trece bendicionnan di Señor, no? Claro, claro, dande ta keda core te dia seis, no? Si, si, si. Anto e ora. Sí, nos ta organisando un bingo pa asina prepará pasobra e suma ta ta halto no pa bo partisipá na hubileo. E ta un suma di shete mas o menos 7000 florin, dus e ta basta plaka, anto p'esei nos tin ku hasi diferente aktividatnan pa logra mas ku nos por kubri e gastonan. Dus esei ta e meta. Dus dia kuater yanüari nos ta bai tin un bingo na Centro Caiquetio, Club Caiquetio, na Paradera. E bingo aki ta cuminsa ocho or di anochi y carchi di bingo ta dies florin. Lo bay tin dies wega y nos ta bay zorg pa tin premios. na granel pa tur hende ku ta presente. Claro, claro, bo ta ben op bingo, bo ta bisa ya, ma kiko ta bai ta e premio maximo, e nan e kosta, no? Kiko ta bira e full card ku tur, mi ta e ta hopi nice, hopi nice bos ta hasi esaki. Bini bek un rato, si ke e hopinan abo mes komo personalmente bo eksperensia, kon kon bo hasi ku bo ta ba join? Kon a hasi Ta Señor ta ta Papa Dios ta yama cada un di e hobennan. Ta un yamada, pasobra tin bia no bo sa mi no ta bay logra, mi no ta make it, e ta hopi placa, bo ta tin bia bo ta panic. Anto una bes bo ta reza bo laga e coy den man di Dios, anto ora cu Dios ta haci su obranan e ta gewoon, ora cu bo ta na mi ta mi ta ora na Portugal mi ta manera of na Panama mi ta manera con ta posibel cu mi ta aki nana. Dus mi di bo sa Dios ta grandi y e ta gewoon un experiencia hopi dushi. Tambe na binti binti i shete, sin lubida esei, e ta bai ta na Seul. Seul, Korea. Seul. Desde e otro banda di mundo, anto ainda mi ta pensando e si mi ta logra di bai des nos ta laga e trobe den Dios su man, pasobra e ta hasi tur kos, e tin e tinie den nos man, e ta planea, ma nos ta bisa Dios sin ultimo palabra. Asina ta ku ban wak, asina ta ku. Bini bini shete si hobennan tambe kier participa nan por bin tambe contact nos nos Facebook page nan di Pastoral Hubenil Aruba nan page cu ta hopi activo ora cu e registracion habri nan lo tey nan lo wak tambe. Kiko e hobennan ta haci riba un dianan comun y coriente? Boso ta Bueno. topa regularmente kesena? Cada luna dus cada Tin bia bo ta haña parokia nan, des e hobennan, nan ta hasi un misa hubenil, nos tin diferente, nos tin biaha nos ta hasi challenge, nos ta reuni huntu, tin biaha nos ta sali, tin bia bamos ta sali, ok ban wak un movies, pero fuera de resto nos ta hasi actividad, tin biaha nos ta hasi algo di sport, algo diferente, tin biaha nos ta haña un retiro pa sigui, no, pa sigui crece nos fe tambe. No solamente den tal actividad parti pafó, pero tambe actividad spiritualmente pa e hobennan sigui nan prepará nan mes, no solamente pa nan pa nan dor cu nan ta bai misa, pero ora cu nan ta cla pa bai hornada of dus hubileo pa nan por prepará nan mes spiritualmente. Claro, claro. A boso combersa cu otro hobennan tambe pa bo sa, bo ta Sigur mira cu cu si. Nan nan tin mester, nan ta buskando. Sigur ku si. Wèl, nos ta kada bia nos ta invitá nos hóbennan, nos ta invitá nos tin nos kada grupo tin nan página, anto nos ta nos ta invitá nan, tin grupo di orashon, nos ta normalmente nos ta reuní riba un djabièrnè tambe, dus kada Parokia ku nan ku tin nan hoben tin nan tin nan dia ku nan orario ku nan aktividatnan por hasi. Dus tin algo pa hoben. Nos ta bisa ku misa no ta laf, aktividatnan ku algo di no no ta laf ta kon anos tin e ambiente anto laga hobennan bini. Ta bosonan tin ku yega pa asina nan sa ku ey tin algo pa e hobennan. Exacto, mi ta kere ku bo ta hopi orguyoso di wak un hoben. Sí, en bèrdat mi ta mira ku poko poko e hóbennan ta bin mas serka Dios, anto esei ta e parti mas bunita. I mi ta bisa nos komo adultonan mester duna un man den esei, vooral den nos ehèmpel, esei ta importante, ehèmpel pa ku e hóbennan, pa asina nan mira ku Dios ta importante den nan bida. Con con e dianan aki ta bay? Ki boso tin algo special awor aki ainda na caminda pa dice ki misa e aurora nan ta cuminsa mi ta keda con boso ta promove esaki pa e hobennan? Bueno e hobennan ta asina activo. Bo tin e parokianan cu nan gruponan y nan ta challenge otro ken ta bay tur nuebe dia di misa otro ta challenge entonces esey ta parti bunita no dus no solamente p'esey pero e parti Mas importante ta e preparashon pa nasementu di Hesus den bo kurason. Pasobra e pesebre mester ta bo kurason. Anto e pesebre mester wòrdu drecha bunita pa Hesus por bin biba i bisa nase den djele. Masha bunita mes loke ku nos ta hasiendo. Naturalmente mi ta hopi kontente di mira bosonan i mi ta spera di sigui wak bosonan pasobra durante aña nos mester sigui motivá, sigui papia over e temanan aki. Ken sa nos por trese mas e union entre nos hóbennan ku tin hopi mester di dje. Bo último palabra. Mi Jesús, mi último palabra, awe sí, y van a laga mi na na prieto. Bueno, mi último palabra ta ku join nos si bo ke kumpra bingo, esei ta mas importante, e bingo, pa asina lo e hóbennan logra yega na e meta pa nan bai hurnada. Anto keda pendiente riba e Facebook page nan. Like, share, kompartí ku bo hendenan, bisa ey nos tin algu pa e hóbennan. Anto asina ei. Hopi bon. Masha masha danki. I na unda nan por kumpra e karchinan aki? Bueno, pa e karchinan por yama 5657176 òf nan por haya esei na tur esnan ku ta partisipá, dus e delegashon di Aruba. Hopi nechi. Hopi danki y hopi exito cu esaki tambe. Masha masha danki. Olbida dia 4 di december bo tin un perdon di januari 4 december pasa ta awe 4 di januari bo tin un invitacion na Caiquetio na Club Caiquetio caminda bay tin un bingo Ainobe. Habri aña nobo ku premio na kantidat i naturalmente e kousa ta bon pa asina ki bo yuda un grupo di hóbennan bai eksperensiá algu ku nunka nan a pensa di eksperensiá den nan bida. Nos tur tabata hóben, nos tur ta desea di haña e oportunidat aki, pero tin hóbennan ku ta na bùrt awe pa asina ki nan hasi esaki. Masha masha danki. Danki Ivan. Danki. Ku esaki nos ta sera i nos ta bai di biaha pasa pa nos segmento di nos derechonan. Adelante. Den segmento aki nos ke trese informashon na abo komo trahadó referente ora di trabou liber ariba dia di elekshon. Nos ta un bes mas den temporada di elekshon, manera ta konosí, dia seis di desèmber venidero kada siudadano lo por ehersé nan derecho di voto. E pregunta ku semper ta bin dilanti Den e temporada aki ta referente oranan di trabou liber ku un trahadó tin derecho ariba dje pa asina e por bai i ehersé su derecho di voto. A base di artíkulo 39 di Kiesverordening, esta Ordenansa Elektoral, e votashon ta kuminsá desde di ocho or di mainta te ku shete or di anochi. Kiko esaki ta nifiká pa esnan ku ta traha ariba e dia aki? Pues a base di artíkulo 40 di Ordenansa Elektoral, Tur dunadó di trabou tin e obligashon pa perkurá ku su trahador ku tin derecho di voto por tuma parti na e elekshon aki durante e tempu determiná pa esaki, esta di ocho or di mainta te ku shete or di anochi, i ku e trahador mester haya por lo ménos kuatro ora di trabou konsekutivo liber, ku eksepshon di esnan ku ya kaba tin kuatro ora liber pa otro motibu. Ku otro motibu por pensa por ehèmpel si e trahadó ta traha part-time, e ta traha mitar dia, kuatro ora, e ta ku fakansi, òf e ta traha shiftnan trempan òf hopi lat. Ademas e dunadó di trabou tin e obligashon pa informá e trahador por lo ménos un siman promé ku elekshon ariba e orario ku e lo haya liber pa asina e por ehersé su derecho di voto. Hopi bes ta bin konfushon di parti di e trahador ta dependiendo di e shift òf e orario laboral ku e tin. Pues un trahadó ku ta traha por ehèmpel part-time, di ochor te ku ochor di mainta te ku diesdusor di mèrdia, no por hasi apelashon ariba su dunadó di trabou pa e kuater ora liber mirando ku ya kaba di diesdusor te ku shetor di anochi e tin kuater ora konsekutivo liber pa asina e por bai vota. Mesun kos ta konta un persona ku ta traha un shef di diesdusor di mèrdia por ehèmpel te ku ochor di anochi mirando ku di ochor di mainta te ku diesdusor di mèrdia ya kaba e tin e kuater ora konsekutivo liber pa asina e por bai vota. Un shef di tres or di atardi pa diesunor di anochi ta konta mesun regla, pues no por hasi apelashon na e dunador di trabou pa e kuatro ora konsekutivo liber, mirando ku desde ochor di mainta te ku tres or djatardi tin e oportunidat e kuatro ora konsekutivo pa asina e por bai vota. Un trahadó ku ta traha por ehèmpel un orario di ochor di mainta te ku sinku or di atardi si tin derecho ariba e kuatro ora konsekutivo di trabou liber i mesun kos ta konta pa un shift por ehèmpel di nuebe or pa sinku or òf di dies or di mainta te ku seis or djatardi. Un otro pregunta ku ta bin dilanti ta si e dunadó di trabou por duna un frakshon di e kuatro ora konsekutivo aki liber pa asina por kompletá ku e kuatro ora ku lei ta stipulá. Por ehèmpel, un persona ku ta traha di ocho or di mainta te ku sinku or di atardi i e dunadó di trabou ta opta pa lag'é bai trempan tres or di atardi, por ehèmpel, pa asina e por kumpli ku e kuater ora ku e ordenansa elektoral ta eksigí. Aunke e pensamentu aki por sona lógiko, esaki sinembargo no ta lokual ku e legislador tabata tin den mente na momentu ku a bin ku e lei. Den un desishon di Korte di Promé Instansia di Aruba ku ta datá ya for di aña 1994, a wòrdu determiná ku e intenshon di e legislador tabata ku e kuatro oranan konsekutivo mester ta durante di e ora di trabou. Por último ta importante pa menshoná ku a base di nos Kódigo Sivil ta stipulá ku e kuatro oranan di trabou konsekutivo ku e dunadó di trabou ta obligá pa duna e trahador liber ta oranan ku pago. Pues e importansia ta pa e klase trahadó tin e libertat i e oportunidat sufisiente pa asina e por bai i ehersé su derecho di voto. Y nos ta back pa nos continua contento, sigur semper nos ta contento pa tin hunto bo, hunto cu bo. Nos ta cabando poco poco aña binti binticuater. Y nos ta seca Do It Center aki na Camacuri. Un bunita conversacion sa tin un rato pasa di nos hobennan cu ta preparando asina aki pa bay un biahe masha bunita mes, un biahe spiritual, un biahe pa sera conoci cu otro hobennan rond mundo. Masha bunita mes esaki ta. Nos ta conversando biaha aki cu Lisha un biaha mas. Lisha. Ivan. Laatste lootjes. Sí, sí, e ultimo, ultimo partinan. Exactamente. Lisha ta kinan bek pa nos continua cu e ultimo detayenan cu tin riba nos e papia un tiki di e gift cards cu tin su premionan. Tin algun yen sorpresa ainda na caminda. Sí, den un dje programa anterior mi a menciona cu nos ta bay tin un Christmas special. Nos ta un poco lat cu esey, dus mis mis disculpas pa esaki e no a sali ainda, pero den e proximo un pa dos dia Esaki ta bay sali, dus e ta bay sali riba nos Facebook page, loke ta e Christmas special, loke mi ke men den Christmas special ta, kiko tur tin, nos ta bay den e parti di groceries ku ta na special, mane menciona den e tempo di pa temporada di fin di aña, nos tin diferente hot items, ban pone articulonan ku nos tur ta usa, cream cheese, como ta bisa olijfi, tin e kos den supermarket carni, galiña, ham, ta bay ta riba special. Atrobe nos ta lat ku esaki, pero den dunami un pa dos dia esaki nos ta finalisá esaki i tambe pa tur esunnan ku ta miembro ta bay haya esaki den nan mail, dus nan ta bay haya e buki den nan mail digital pa nan por wak kiko nos tur nos ta bay tin riba special. Dus esaki no ta solamente pa parti groceries, tambe nos ta bay tin diferente den e parti di hardware, loke ta verf, nos tin un kantidat di koe hunga ku nos a haya resien, so mañana ta pakjesavond no? Sí, mañana ta pakjesavond. Dus nos tin yen di koe hunga aktualmente na na Shaba. Dus por subi nos Facebook page, wak esaki, kiko ta e koe hunganan ku nos a post ayera ku tin available. Si ainda bo no a logra i bo ta riba kaminda di Nort, e Doet Center ta mas fásil pa bo, bo ta pasa buska einan, nos ta bira te ku nuebe ora na Shaba. Dus ta bai tin yen di produkto mas banda di loke ta groceries ku ta bai ta riba special. Tremendo special. Atrobe nos ta hinka member special, dus e hendenan ku ta miembro semper tin e benefisio di haya un prijs mas barata. Dus ei ta tur hende mester ta pending pa nos post riba Facebook page i tambe den nan mail nan ta haya e flyernan, e buki aki eigenlijk digital. Sí, e buki, awendia na post ta hinka e buki ma e ta bin digitalmente, bo ta haña tur kos pa wak. Hopi hopi nice esaki Sí, ta. esaki aña nan ta haya den nan mail y mi sa cu hopi hende ta wardando pa esaki y my bad nos ta poco laat pero e ta yega, e ta yega. No, Cu bon no worry, prijs. tur cos ta pasa pa motibo y tin cu Tur pasa, pasobra asina corecto. bo mester tin biaha tin hopi hende cu pa motibo di trabou nan no por a sali, nan no por a haci cosnan tempran pasobra nan tambe ta pensando kico nan ta bay haci ainda ke men nunca no ta laat pa nada. Sí, esey ta esey ta corecto, dus atrobe tur hende pending pa esaki. I na mi bisa bèrdat ku ya nos ta papia di pakjesavond, nos tin un gran kantidat di koe hunga, mo ku nos tin popchi, nos tin Barbie, ainda nos tin tablets, nos tin e Funko Popsnan, nos tin diferente ku e hunga available asina ku bo drenta dos anda na shop bo ta yega haya esakinan, dus esei no por falta bo, nan ta hopi bon prijs by the way. Dus bo por pasa wak einan, si eina bo falta un regalo, bo ta kaba lat, bo no ta make it otro kaminda. Mayan ta pakjesavond, no lubida. Si henter un diskushon ta ki ta dia sinku, no ta dia seis, ta dia sinku. Si, si, mi sa ku tin full un diskushon, mayan anochi ta pakjesavond tok. Dus e ora einan ta buska e regalo, si nos habri te ku nuebe ora, dus por ta tin hende ku ta kaba lat, e no ta yega ainda pa un tòister ku ta sera seis or. Nos tin diferente koe hunga den e tienda pa por hasi un regalito. So nos sa ku bo tin Sinterklaas i bo tin Pasco su tras. Dus sa bisa Sinterklaas bo ta un poko mas chikito i despues bo tin Santa Claus net su tras ku ku tambe tin otro regalo. Dus e budget mester ta partí no. Pero nos tin super bon prijs dus nan por probecha esaki. Pa nos bin bek riba e miembronan manera ku nos sigui bisa esaki bia pasá e miembronan tin sumamente bunita benefisionan pa ta un miembro. Por bira miembro ainda? Sigur ku si, por bira miembro tur dia. Mi por bisa e member price durante Black Friday a hasi un huge impact. Nos a haya hopi miembro i esei mi ta kere ta enkurashá otro hende tambe pa bira miembro. Ivan, abo mes tin un eksperensia unda ku bo a sali sin paga pa bo ultimo ora bo ta mester algu pa sali sin paga. Ami mes ora mi ta traha cashier mi ta haya hopi hende ta, mi por paga ku mi punto? Mi ta bai wak su balans. Mi di, si meneer, bo por. I nan ta sali felis. Dus eigenlijk esei ta satisfaccion ora cu nos ta wak nan ta sali mane mi ta miembro y it's worth something dus mi a paga cu mi puntonan y mi no mi no a mi no a paga cu mi placa. Juist, juist. But but e ta e forma di duna e compania ta duna bo back e e loyalty cu bo ta ta na nan durante tur tempo. Sí, esei ta e ta hopi leuk pa wak, dus mi a experiencia varios biaha ora mi ta traha cashier. I mi ta bisa tin un regla ora bo ta traha cashier, prome cosa meneer of señora tin un karchi miembro. Antes ora mi a kumsa prome dianan cashier mi ta wak i mi ta puntra, despues e hendenan automaticamente, aha mi karchi, mi karchi. Dus mi no mester di puntra mas. Dus e i i bijvoorbeeld si mi atende bintisinku cliente anochi, binticuater tin karchi. Dus pa pa sa ku tur hende ta kòrda i ta drink den nan kabes ku nan ta bira miembro i nan ta duna mi nan telefon pa mi scan e karchi. Dus nan sa di esaki. E e e averahe di puntuashon riba e karchinan aki ta uno eksepshonal. Sí, esei ta korekto. Dus nos ta hopi kontento ku e feedback, hopi kontento ku hopi hende ta bira miembro i esei tambe ta duna enkurashá nos mas pa hasi mas pa loke ta e miembronan. Dus bèrdat por ta tin un par di tempu nos nos ta bai duna nan e miembronan mas mas i mas des awor aki nos ta ègt Claro. wak no E kos di member mas nice mi prijs. ta haña ta bo por hasi asta den bo telefon, no? Sí. Bo no tin nodi di kana ku e karchi mas huntu ku bo sedula, ku rijbewijs, ku tur e kos. Gewoon na bo telefon mes bo ta habri bo app, riba e app tin bo number ku tur kos yega, scan, piut, kla, bo I ta e on. app eigenlijk ta duna bo un option pa bo screenshot e barcode ku Por pasa ku Por bo pasa no ku tabata internet kai internet, afó. e app no ke habri, tabatin un update no ke habri algo, bo ta bai den bo screenshot, bo ta haya bo Bo barcode i barcode. nos ta scan esaki. Dus tur esei tin, e app ta duna bo tur e posibilidat. Ei mi sa ku nan ta bezig ku un update sumamente great, duna bo mas option, dus esei mi mes ta pending pa esaki. Pa o asina ku nan ta keda kla ku e e app di di bo telefon keda mas upgraded pa nos por mustra esaki tambe kon e ta pa bo i di bo telefon. So eigenlijk nos no ta print karchi mas, antes nos ta print karchi, pero awor aki nos tin anke nan ta bisa sesenta plussers pero ami ta haya ku sesenta plussers nan ta hopi avansa ultimo tempo, hopi sabi dus nos no no nos no por bisa ku no pues es un sesenta plus no nan tei nan tei dus nan tin telefonnan ku bo mes no ta imagina pero Bo ta haya si a tin di nan, no, ami no tin e telefon, mi ta, e nos nos ta gun nan e karchi. Nos tambe nos ta komprende esei, pero pa tur hende awendia tin un smartphone. Nan sa pa traha kuné mihó ku tur hende, kualke mucha yòn, kualke ki edat tin un smartphone. Dus e orita nos ta enkurashá nan pa download e app. Volg instruction atrobe si bo pega e no ta suppose di na cami di pega bo pega na camino na customer service nos ta yuda bo. Hasta si bo ta den Do It Center mes tin henter un team Si cu ta yuda cu bo. ta yuda bo esaki dus eigenlijk tur hende riba flur por yuda bo caba di haci e e requisitonan dus atrobe mi ta conseha bo si bo no ta miembro ainda. Bai den bo App Store, download esaki, volg instructions. Hopi importante pone bo mail ku bo telefon pa nos por contact bo pa asina bo haya bo username y password pa e por sigui, dus e proceso por sigui. Hopi bon, nos ta conversando cu Lisha, Lisha ta hunto cu nos awe, naturalmente Lisha, sigur sigur nos tin hopi danki pa yama na bosonan, pero nos tin cu reserva poco pa dia binti. Si, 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 nos tin cu reserva dia binti, nos no por duna mucho detayes, pero mi ta sinti dje bo caba dia binti bay ta hopi great. Hopi great e dia aki unda ta clausura esaki si nos na Shaba. Nos tambe tin algun cos leuk den mente, dus nos ta spera cu ora e dia ta cerca nos dos por caba di realisa esaki. Bo sta pensando den e mundo di carnaval cu ta bini tambe? Bo ta bay, bo ta trahando riba esey? E ta einan mes trae porta. Esey ta riba papel caba, ta den planning caba. Y si, dus pero nos ta, vamos a warda e temporada ki pasa. Cada cos cu su cos, su momento. Cada cos cu su tempo. Semper bo ta tende, pero ai no bo ni caba y ya bo sa cuminsa cu carnaval. En general, no, no ta pende di en general. Pero, bueno, pa complace tur hende, pero ya nos tin cu bay mey cu e temporada. E temporada. Entonces, djis aña ta cera y aña ta habri nobo y nos tin carnaval eynan mes. Hopi nice. Y carnaval abo ta gusta tambe, no? Si, carnaval nos ta gusta. Carnaval ta bo cos mas, abo ta gusta mas? Eigenlijk mi ta gusta mas e temporada di fin di aña. Di fin di aña? I love it. Si ta mami fe fe october mi por cuminsa decora. Pero carnaval tambe mi ta gusta. Si tin un hype, semper ainda mi tin un wish prome cu mi yega mi cincuenta aña pa mi bay den carnaval. Bo no a yega participa nunca den carnaval? Tempo mi tabata mas chikito, si, despues no mas, pero ainda mi tin un wish, dus esey mi tin cu cumpli ainda. Bo tin un bucket list ei nan? Si, mi tin un bucket list. Dus ora mi ta ku mi kasá, ki di bo bo tin ku welder esaki pa mi, esei mi kier. Ora mi ta wak un design, esaki mi kier, esaki mi kier. Pero dus mi ta bai pa esei. Dus esei ta un wish ainda ku mi ke bai, mi ta bai den Carnaval. Ki grupo ta bo ta aspirá p'e? Bo no Mi no tin un grupo spesífiko, dus mi tin ku wak e tema pa loke ami ke join kuné. Dus mi no tin. Bo ta join un grupo di Carnaval pa e tema òf pa e banda? Ami ta join pa e mas tanto e tema, loke ku ami ke expre, si si esei ta berdad. Nan ke bai pasobra e banda tin ambiente anto mi ta bai, nan ta wak e tema, Pero eigenlijk ami ta wak asina, ora un grupo di karnaval ta trese un tema, esei ta nan inspiracion, nan creatividad, algo ku nan ke breng voor dilanti. Dus tur tema tin un motibo su tras. Dus e ora ami ta ami lo kier koppel aan na e tema y na motibo. Dus por mi tambe tin un motibo di algo tu mi tambe ke expresa. So tur hende ta bay cu un design pa un motibo. E ta e ta nan e ta nan arte, nan creatividad. Dus gun nan esey. Dus si un hende tin un tema cu ta Koppel na mi, ku ta trek mi an, mi ke join nan. Ya, no mèdere banda, pero mi ke join, mi ke pasa bon, mi ke mi ke show loke ami tambe ta gusta. Gusta, E design, of e koló, of something like that. Hopi bon. Lisha, danki. Aki rato nos tin bo bèk. Sigur, un rato. Si, si, aki rato nos tin bo bèk den e parti final. Pa awor aki nos ta bai den un pausa i nos ta bèk pasobra nos tin mas na kaminda. Nos ta muchanan ku ta krese sabí, nos tin nos kaha di tesoro na Banco di Caribe. Sorry pa siña nos kon pa nos par, tra tras par pa yega na tur kos. Asina nos por yuda na kas, la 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 i tur hende ta kontento, la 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 la. Tesorito ta master, Banco di Caribe. Agacharse hasta el suelo para ponerse los zapatos es un poco molesto. Hasta ahora, presentamos los nuevos Skechers Slip-ins, tecnología manos libres para tu calzado. Solo entra y listo. Ponerse los zapatos nunca ha sido tan fácil. Además, son lavables a máquina. Prueba calzado manos libres con los nuevos Skechers Slip-ins. Esaki ta bo chèns, bo oportunidat Para trai bo ku ku responsabilidat Bo por bisa no òf bo por bisa sí Pero usa bo kabes, ta responsabel pa bo mes Ta bo desishon, ta bo ta disidí Halte alternativa, un cambio pa bo bida. Trayecto Halt, yeah, yeah. Trayecto Halt, join the way. Trayecto Halt, ban traha duro. Trayecto Halt, pa bo futuro. Trayecto Halt. Un mensahe di Stichting Reclassering hunto cu KPA. With your eligible MasterCard debit, you can enjoy 6% cashback at supermarkets and 100% cashback on your third paid month of your Spotify monthly subscription. Valid with consumer debit. Enjoying life regardless of the day of the month? Priceless. Ta bek a traves di mucho mas nos mainta. Pa nos ta un placer di por comparti e mainta aki cu bo. Masha masha danki. Danki na tur esnan cu mi ta topa tur caminda despues cu Dios a iba. Nos ta nos ta gusta wak e show. E show ta hopi varia, hopi entretenido, e tin hopi informacion. Esey ta e idea. Masha masha danki pa bo pa bo reaccion riba esaki. Pues esaki ta duna nos estimulo pa sigui busca. Y danki pa ta parti di e programa aki. Nos tin mucho mas awe, no lubida bo voto. E djabièrnè aki bo ta sintonisá Telearuba for di oranan tempran di mainta te na final. Henter un team ku a bini huntu pa asina ki duna tur informashon di loke ta bay bira e resultado di elekshon parlamentario. Bo ta keda kordialmente invitá pa esaki. Mientras tanto, laga nos ban wak un segmento sumamente interesante, Kaya ta Papia! Y awor aki nan, pues nos ta den misionario eleccion. Mi a caba di delibera cu gobernador. E fecha pa eleccion ta dia seis di december. Bon bini na Kaya ta Papia, un programa informativo kaminda ku nos ta subi kaya i papia ku nos hendenan puntra nan kon hopi nan sa tokante elekshon na Aruba. I tambe e mitonan ku ta biba den nos komunidat. Despues di skucha e opinionnan riba kaya, nos ta bai chek ku ekspertonan Kiko tin bèrdat di loke Kaya ta papia? Kiko nos sa di e proseso elektoral? Ban wak kiko Kaya ta papia. Kiko tin riba seis di desèmber? Sinterklaas hasi aña. Elekshon. Elekshon. I elekshon. Kon bo sa esei? Social media. Abo sa kiko ta un restzetel? No. Si. Bo splika mi? Restzetel ta e kantidat di botonan ku ta keda i ta wòrdu kompartí di tal forma ku e partido ku ta mas serka di sera un asiento mas ta haña e restzetel. Kon largo e ta dura promé ku nos tin un gobièrnu? Kon largo? Esei ta un bon pregunta. Mi kier bisa ku e ta un proseso i ku ta dependé kon lihé si tin koalishon òf nò. Por último, abo sa kuantu partido por partisipá den elekshon? No, tampoko. Ni un idea, un number? Segun mi ken ku kier por participa. Meneer sa si bo mester mas di un partido pa bo forma un gobierno na Aruba? Mas ku un partido. No, bo no mester. Solamente ku e partido mester tin un mayoria di asiento pa e por sinta su so. Si e tin menos ku djesun e tin ku forma un koalishon ku un otro partido. Si bo ta residensiá na Aruba, bo tin derecho di vota? Si. Sigur sigur si bo ta residencia na Aruba no. Depende si bo tin bo paspoort hulandes. Si bo ta hulandes si bo tin diesocho si. Si, bo mag di vota. Awe nos ta papia ku Hanna Meijer, un eksperto den lei di konstitushon na Universidat di Aruba pa e splika nos un tiki mas over di nos sistema gobernamental. Hanna, how are you? Nice to meet you. Nice to meet you too. And thank you for having me. So the first question that I have is, what type of government does Aruba have? Can you explain a little bit more about that? Yeah, sure. Um, so in Aruba we have a parliamentary system and of course democracy and the rule of law are very important and um, well, the government and state organs uh, only have the competences they were granted uh, within the constitution, the staatsregeling. So um, it's not possible that one state organ or the government takes up absolute power. Um, and within this parliamentary system, we have the Staten. the parliament and uh, the government. Uh, they're sort of opposing one another. Okay. And um, within this system, we do not have a president, like, for example, we have in the US system, but we have a prime minister. And this prime minister is what we call the first among equals okay. um, and doesn't really have a lot of powers uh, on his or her own, so to say. Yeah. So you're basically saying we have two players in the system. Could you maybe elaborate a little bit more on that? Yeah, sure. So um, in the Aruban system, what we do is we vote for the parliament, for the Staten, um, that represents uh, us as citizens. And we have 21 members uh, within this uh, parliament. Um, and after the elections are done, we need to form a government. But the key rule within the Aruban parliamentary system is that a majority of the Staten, so the Staten uh, leden, needs to have faith in the government, in, in the ministers. So um, once they think, for example, that one of the ministers or the whole of the government isn't doing their jobs very properly, they can say, we want you to go home. On the other hand, the government um, has the possibility to dissolve parliament. So those are kind of checks and balances uh, that are being laid down, that are laid down in the constitution. Okay, interesting. Yeah. This voting system in general, how does it work? Um, it's based on proportional uh, representation. Uh, once you are in the parliament, you have a four-year uh, term. Um, but the system for this proportional re representation and, and the voting system in general has been laid down in the Kiesverordening, which would translate to something like the voting law. And it holds a lot of specific rules on what's happening on election day, for example, but also about um, whom can be a candidate for parliament, uh, how the candidate lists have to be handed in, for example. Um, and in practice, political parties have a huge influence on what's happening on all of this. So they are the ones deciding uh, on how the candidate list, how they will put together uh, their candidate list, of course. Okay, nice. And the, the contribution of seats, how does that take place? Um, well, I already told you that we have 21 members in uh, parliament. And uh, what we do is we, after elections, we have a total amount of votes casted. So this total amount of votes casted will be divided by 21. And that amount uh, is the amount of votes you need to actually obtain a seat in parliament. After this calculation, not all of the seats were taken up. Then we go to the restzetelverdeling. So Hannah, why should we vote? I think because we need to take up this responsibility as uh, Aruban citizens. If you think something is not going well on the island or it is going well on the island, you should vote. Look up the different programs the political parties have, see what you think um, is good in your interest and what you think is important for Aruba and go vote because you actually make a difference. Thank you, Hannah, for your expertise. Papiando ku nos ekspertonan, nos a siña un tiki mas kiko tur ta hunga un ròl den elekshon na Aruba. Nos a wak kiko kaya ta papia. Pa asina abo ta prepará. Pa dia di elekshon bo tin tur informashon nesesario. Pa hasi bo voto konta. Y nos ta back pa nos continua cu nos siguiente grupo, team, como cu yam'e, un, un, tres bunita dama. Ay, ke honor mi tin awe pa sinta meimei di e damanan aki, pa asina ki nos mantene un bunita storia cu nan t'ey pa comparti cu nos. Un fundacion cu yama? Creciendo. Creciendo. Anto e fundacion aki no ta yama Creciendo por nada, pasobra e idea ta cu e lo sigui crece. Mi no tin duda di esey. Mi ta kombersá ku Josie, un kara konosí pa nos tur den mundu di media. Josie, kon ta bai? Bon Un felis dia. mainta. Mi a sera konosí ku Valerie. Bon dia. Kon bai Valerie? I mi a konosé Christy. Christy, yes. E ta di PDL ku ta akinan tambe pa un motibu i e dosnan aki ta esunnan ku ta karga e fundashon aki. Pakiko nan ta akinan? Nos ta mester rekonosé awor. Kon bai Josie? Ami ta bon, kontent di ta akinan un biaha mas. Danki pa e espasio atrobe. Manera bo sa, mi ta bin kada rato ku Fundashon Kresiendo ku un update pa nos komunidat i awe nos akinan ku un notisia super super grandi. Nos a agregá un otro proyekto. Djesdos aña kaba nos ta trahando ku Fundashon Kresiendo pa yuda komunidat i muchanan di Aruba. Nos tin Creative Kids Club ku ta proyektonan ku ya semper mi ta papia bo di djele. Pero e aña aki den Den back to school season, trahando cu Telaruba pa back to school, nos a bin cu un idea fantastico pa den e caso aki nan na nos ofrece muchanan di menos recurso, ya cu hende ta shop pa back to school, nan trece pañanan cu nan no ta usa mas pa nos duna otro famia, haci otro famia feliz. Y nos a haya asina hopi paña, abundancia di paña, y a hiba nos e orinan tambe pa mira cu hey, ta temporada di fiesta, Hopi famia no ta bai tin e moda pa nan por bai shop manera ku hopi hende ta hasi i hopi famia ta kambia paña no dus. Ora bo ta papia asina hopi hende no ta para ketu di realisa ku no ta pasa ami tin e bon otro mi bisiña tin e bon. Eksakto eksakto. Bo sa tin hendenan ku tin mester ku bo no ta ni magina ku esei ta pasa na Aruba? Si shon e ta pasa na Aruba. E ta I pasa na kontente Aruba. tin hendenan manera boso ku ta bo sa yuda. Sí, bo sa i mi ta asina contento cu nos por lansa e proyecto aki. Un otro proyecto cu ta bai ta un proyecto a largo plazo, unda cu nos a habi The Treasure Boutique, cu ta shopping free for all kids, i nos a top e top notch un tiki mas di los di cu muchanan ta bin shop, paso pa años nos a core rond den auto cu saco preto ta hiba paña na famia, cu por tanta ni sirbi e famia als het ware. E biaha akinan nos ke cambia e emocion di e mucha i e famia di ta pidi, den e caso akinan, Hand me downs pa bisa bruto limosna pa haya un paña. Nos a cambia e emocion ke muchanan ta bini, nan ta haya nan voucher y nan por shop. E ta bay ke emocion e ora nan cu mi por afford cumpra mi paña. Entonces asina cambia tambe e storia di e famia y na mes momento ya Verdi ta papia un tiki mas di Treasure Boutique y e proyectonan cu tin cu e boutique, pero nos a purba combina cu creciendo cu ta un palabra hopi bunita, no? Pasobra nos ta growing, nos ta ever growing, evolving y creciendo den e caso aki kier Duna famianan di menos rekurso, famianan ku por ta no ta wak solushon, e oportunidat pa nan tambe krese, no solamente dor di kumpra paña i dor di e workshopsnan ku nos ta brinda e famia i e muchanan, pero tambe dor di tin PDL komo partner ku ta bai ta on-site den nos shop pa asina ki nan duna e famia e chèns pa buska un trabou. Entonces lugar di laga nan yega, nos ta yega mas serka di nan. Pero mi ta kere crece lo conta un tiki mas esey. Exactamente. Ga nos bai seca Valerie pa nos tende di dje tambe. Sí, ami ta trahando pa cuatro aña caba cu Josie awor aki nan, dus mi ta parti e parti di educativo creativo. Nos ta para completamente tras cu un mente creativo ta un mente cu por yega na, tin e habilidad na yega na tur solucion. Dus nos ta, tur nos proyectonan ta creativo, tur proyectonan ta pa mucha, tur proyectonan pa coach mucha. Nos ta haciendo tambe kies coaching cu ta di plan di mayor cu ta muchanan cu ta pasando di divorcio. Ke men nos tin diferente proyectonan cu ta cay bao di Creciendo cu ta eigenlijk gratis of subsidia ke men hopi barata pa e muchanan. Pasobra nos ta kere den e terapia creativo, no, cu nos ta Kere ku nos duna nan e hèrmènt enanan di kreatividat. E no ta solamente un pas interno ora ku nan ta bezig serka nos, pero e ta duna nan e tools pa ora ku nan bira mas grandi, nan tin e hèrmènt enanan pa solushonnan kreativo, no? Ku mi ta kere ku ta sumamente importante. I p'esei nos a bin tambe huntu ku e Treasure Boutique, tur e muchanan ku bin shòp serka nos, ku ta i no bin shòp tambe, muchanan ku ta interesá ta haya un Les riba djasabra i nos ta bai tin e lesnan tambe den vakansi parti mainta kaminda ku nan ta has traha nan mes su regalo pa Pasko pa nan mes òf pa un ser kerí. Dus esei ta algu ku nos tambe tin den e Treasure Boutique. Dus ku gran aporte di Sede ku semper a kere riba nos proyektonan kreativo i proyektonan sosial tambe pasobra e un ta den man ku man ku otro i ya nos por ofresé esakinan e muchanan ku ta ku ta bin shòp serka nos. Laga nos mantene bo di parti di PDL cu tambe ta seca nos. PDL tambe ta conoci pa duna training, hopi training. Ti tipo di trabou bo tin mester cu bo ta bisa bo sa mi ke bay traha den un lugar pero mi no sa con y kico ta e training, PDL ta zorg pa esaki. Y p'esey mes PDL a join e fundacion aki pasobra ta necesario pa mayornan cu ta buscando un trabou tambe. por haña e trainingnan necesario. Con ta bay, Christy? Correcto, Contami e danki, parti danki aki. pa e oportunidad. Wel, pa nos e ta un honor di por a join Fundacion Creciendo, pasobra PDL a cuminsa cu su enfoke na inicio cu e parti di manpower y tiki tiki dor di wak e necesidad eyfo nos a lanta nos Education Center tambe, di cual esey ta haci un gran parti cu nos ta bezig ta join hunto hoki cu Fundacion Creciendo pa nos bay traha cursonan special pa yuda no solamente e mamanan soltera pero e tatanan soltera tambe cu skill development. Anto esaki ta yuda nan n'e mesun momento pa crece personal, profesional y yuda nan drenta bek den e mercado laboral ey. Dus p'esey nos ta bay tin un schedule based riba e peticionnan cu nos haya di e mayornan. Nos t'ey di djaluna pa djabierna na e Treasure Boutique. Anto eynan nos lo yuda e mayornan e ora cu e proceso di yena application anto cuminsa busca e trabou di biaha. Den mesun momento mi por menciona tambe cu na PDL mes nos tin nos parti di counseling. Ke mehor nos ta por purba pone tur kos huntu pa wak kiko e nesesidat ta i por yuda e persona ei den un Bo ta manera. ripará mas i mas ku traha den tim ta kosan ta éksito. I esei bo ta Kompleto. not'el. Nunka bo mester bisa ku mi tin un kompania o mi tin un negoshi anto mi ta traha mi so. Esei no ta posibel. Pasobra bo ta pa kuminsá bo tin un negoshi bo tin bo trahadónan. Bo trahadónan ta bira parti di bo tim. Eksakto. Awor bo ke ekspandé, bo ke yuda mas hende, bo tin ku buska Samenwerking, sí. Samenwerking di organisacionnan afó Sí. pa yega na esaki. Sí, bo sa paso nos meta ta yuda e mucha y e famia. Nos a descubri den proceso di diesdos aña trahando cu fundacion cu nos ke yuda semper e mucha. At the end of day nos no por yuda e mucha si nos no yuda e mayor. Exacto. Anto den e caso akinan es cu nos ta evolving tambe den proyectonan cu nos ta haci, E no ta nos merkado pa bai buska trabou. E ora nos ta buska un kompania ku ta para p'e mesun metanan, e lemanan ku nos ta para p'e, e e mesun valuesnan, e balornan. Anto e ora e traha huntu ku ku e kompania aki pa nos por, den kaso aki PDL, yuda e famianan haya trabou, pero tambe e meta ta ku despues di Treasure Boutique nos ta bai evaluá tur e deseonan ku e mayornan a indiká tantu den nos form ku nos sociale werker ku ta Natasha i tambe ku Cressy di PDL pa wak kiko ta e loke mayornan a indiká pa nos por buska fondo pa yuda e mayor tambe haya skill development via PDL. Anos ta hasi nos parti ku e muchanan anto nos tin buska un otro organo òf otro organisashon ku por yuda nos handle e mayornan pa tur hende krese hunto no. Exactamente. Nan kos bai bek pa Valerie ku tin e store bou di su enkargo. Sí, no, e Na unda e store ta sintuá i i kon esaki ta bai funshoná? Nos ta den Kaya Betico Croes, di schuin tegenover di Maggie's. Nos a haya e espacio akinanan por nada den comerciante cu ta kere den e iniciativa akinanan. Dus fantastico, hopi great. Y Treasure Boutique ta diferente pasobra cu mi ta kere cu el a nace di un, door cu nos tur dos ta druk, nos ta voluntario, traha riba proyectonan, den zo, den vakantie, dos Ta hasi afsprak ku e mayornan. Nos ta hasi afsprak ku e mayornan, oke, awor aki nos ta na e ku nan ta bin shop serka nos i el a krea algo fantástiko pasobra e muchanan ta kis nan pañanan. Nan ta pas nan pañanan, no? Anto. Ke men e ta mesko normal E ta un tienda. Un tienda gewoon normal, pero solamente e ta gratis. E ta E ta gratis. Nan ta haya nan gift card ku un amount di plaka pa e muchanan ta importante tambe. Nos ta gusta bisa nan, oke, kiko abo ta haya leuk pa mami? Of ki bo ta haya leuk pa papi, tin asta ta bisa, oh esaki lo pas opa, y esey tambe ta algo cu ta posibel pasobra cu e ta den nan encargo, no? E ta Kimen nan. e ora e tog e e mucha tin un un limite kico e ta mag di busca? No tin echt un limite, nos ta duna nan un budget si pakico pasobra nos no ke siña nan cu ok bon tur cos den bida ta gratis y cu e store akinan beranda ta haya gratis nan ta haya nan fake money cu nan ta bay Kon mi splika bo, usa nan nan skill pa asina ki nan kalkulá nan hoofdrekening pa nan yega nan budget. Pero nevertheless nan bai ke paña i nan yama atrobe ku nan mester mas paña, nan por bolbe bin en ta bolbe haña nan budget. Sí, intencion ta pa empoderá e muchanan tambe den e proceso einan. Ku Entonces e skills. proceso, e skills di budget tambe ku tanto kiko bo kier, oke, kies si bo kier esei, Hopi bo no bon, por e haya no ta tur simplemente dos. yega bin ku Sí. ya mi ta bai ku, Sí, mi no. mi tin un yu hòmber di ocho aña, anto mi a splik'é, ora nos ta bezig ta verhuis, e bira di, Mami, pero nan ta bai ku tur kos, esei ta grátis, no? I e ta e ta lógiko tambe, pero esei no, naturalmente nos tin un budget, pero ya ora di hoofdrekening, ah, bo kier esei tambe, nos kier esei, nos no ta ègt super, super streng den e budget, bo ta wak e nesesidat tambe, dus i ora ku mami o papi òf opa tambe mester di algu, e e e great ta ku nan ta tin tur privacidad pa hacié tambe. Kon boso ta yega na e pañanan? Wel, e pañanan ta un major call-out. Mi mester bisa eerlijk, uno na cuminsamentu nos ta hacié via Telearuba, Dios gracia, cu e Bags for School programa cu nos a haci. Nos a haya hopi paña. Y awor ki nan papiando nos a bay magia di Pasco, nos a papia kinan cu bo tambe, social media, y nos ta nos ta scan tambe vraag en aanbod hopi cu hende ta pone cu nan ta buscando paña of nan mester paña of nan tin paña pa donate y di biaha obviamente nos ta manda un mensahe pa wak si En bes di ku nan bai gewoon pone anto e muchanan por ta e famianan no ta yega na dje, laga nos hasié algu ku tur famia por yega na dje mas fásil. Ke men si mi tin paña ku mi ke donate Mi ta na pasa busk'é bosnan, seka bo. mi por hasi esaki. Bo por hasi esei. Mi mester bisa bo letterlijk, entre ami ku Valerie nos auto ta koriendo yen di saki paña. Ayera tabata mi round di bai buska paña. Osea tin hopi hende no tin, hopi hende grandi tambe ku tin nieto ku no tin mas, ku nan tin paña di mas. Anto nos ta fasilitá tambe pa bai buska. Nos ta grateful ku nos ta haya nan kaba, si ke men si mi por yuda un tiki mas pa hay'é mas lihé, mi nos no ta mind bai buska nan. Claro, naturalmente nos ta bolbe pidi esaki, televidente, si bo ke donate paña, duna e paña ta limpi, e paña ta den bon kondishon, pasobra un otro hende mester hasi uso di dje. I bosan, mi ta magina ku bosan ta bai scan tur e pañanan wak si tur kos ta bon. Sí, nos ta scan tur. Tur tur dia nos tin Natasha cu ta e social worker in charge di e e thrift shop tambe. E ta scan tur e pañanan y e ta wak pañanan bera. Poco poco nos ta saca nan as we go. Awor ki nan nos ta buscando paña di baby, peuters en kleuters. Nos tin hopi paña pa teenagers, pero paña di basisschool di cero pa dies aña nos no nos no haya suficiente. Nos ta haya si, pero e ta e ta manera algo, mi pensa temporada di Pasco e ta algo manera milagroso pasobra cu nos a caba di haya un saco di pa mucha di ocho cu nuebe, anto nos tin afspraak di mucha cu nuebe, dus pa ocho cu nuebe, dus e ta manera algo cu ta manera meant to be pasobra cu E saco ta yega e ta bay di biaha cu un e ta bay di famia. biaha cu e famia, dus amazing pa e banda enanan, nos ta hopi gradicido, berdad Josie bisa nos a nos a core hopi caminda busca paña caba tambe. Pero ami i Josie ta bai tei djaluna awo na e boutique fe di sinkor pa shetor, dus djaluna i djamars anochi pa un drop off. Tin komersiantenan ku kisas tin pañanan ku nan ke donate tambe, ku ta paña nobo. Nan mag. Nan, by all means, nan ta welkom pa pa hasi esaki. Nan por tuma kontakto ku mi na sinku seis kuater djes un sero dos. I obviamente nan ta bai haña un karta di gradisimentu pa e donation i nos por buska e paña òf nan por drop e òf nos hasi un press moment di djele. Pasobra mi ta kere ta importante ku lòs di duna anónimo pa hende sa tambe ken ta e hendenan ku ègt ta suport komunidat. Esei ta solamente trese un tiki mas sensashon i motivá otro tipo di komersiantenan tambe pa hasi meskos. Hopi bon. Nos bai bèk un rato pa PDL. Kon boso ta motivá e hendenan pa bin serka boso? Sí, no, wèl mi kier a invitá tur e personanan einan ku mester di un èkstra ayudo, vooral den e temporada aki, pa pasa na e Treasure Boutique, manera ku Valerie tambe menshoná, ta bai te di djaluna pa djasabra. Nos ta bai based on schedule, pero nos tin nos team einan kla pa yuda tur e mayornan ku tin e nesesidat ei pa drenta bèk den e merkado laboral i ku por ta mester un tiki èkstra push den e parti di education, e parti kresimentu, i nos tin einan pa yuda nan ku brasa habrí. Pero kiko en prinsipio boso ta buska e trabou pa nan? Kiko tin habrí pa ta ofresé nan? Sigur, sigur. Nos tin un lista di vakatura habrí aktualmente den diferente departamento. Dus e ora nos ta hasi e proseso di yuda e persona yena su application. Wak kiko e persona ta deseá di hasi tambe, pasobra at the end esei ta importante. Kiko ta su pashon, kiko e lo ke logra. Anto a base di eseinan nos ta por filtra i buska e mihó trabou p'e. Mi ta kere ta un bon partner boso tin den Tremendo. Bo esaki. sa, mi ta kere Cressy ta hopi humble pa menshoná, pero nan tambe nan ofisina ta filter i wak Personanan ku ta den nesesidat, ku ta ku ta indiká esei tambe, enton nan ta manda hende pa nos tambe, pa nos kontaktnan pa nan por bin entre otro e Treasure Boutique. Entonces si bo wak e bon di p'esei mi a bisa ta importante pa nos traha ku e partnersnan ku ta para p'e mesun balornan ku nos ta para p'e i mi ta kere esaki ta inderdat un bon partnership. No tin duda. Tremendo shon, tremenda. Bo sa, bo ta keda manera speechless, bo ta bira kon tin hendenan ku ta traha asina aki pa nos komunidat. No aki so, pasobra nos ta tende den nos programanan tin hopi instancianan ku ta hasi esaki. Kada un ta bon bini, tur ta bon bini, pasobra esei nos t'ei pa asina aki trese e mensahe. Tin hopi hende mester di paña, mester di algo. Anto esaki ta un bon oportunidat. Sí, i bo sabi si tin instancianan berdad cu tambe ta traha cu clientenan cu nan sa cu nan tin necesidad, nan por feel free pa yama nos, gladly nos ta yuda. Intencion ta pa traha hunto, no? Hunto nos por logra mas. I den e caso einan nan mas cu claro si bo ta un instancia ta mirando nos awor aki i bo ta bisa hey mi tin clientenan ta pasando den duro i berdad nos por ta van toegevoegde waarde pa yuda. Please Kisas feel bo free pa mes yama por nos. bai serka bosonan tene ki ma bin mi esei por ku mi ku mi ta bisa boso mi ke yuda un famia ku mi konosé pero nan ta bo sa humilde nan ta sinti no mi no mi tin miedo Sí, mi bo sa ta hende hopi shy bèrgwensa, no? Yes, yes, eksakto mi por bai buska paña. pa esaki e proceso ta mesco? Sí, nan mester yama si den e caso aki nanan y nos tin un formulario cu nos ta manda tur persona pa nan yena. Esaki no ta pa nos biba bida di un hende, ta mas pa nos sa unda e problema ta sinta y con precario e ta pa nos por tuma pasonan pa yuda miho. E intencion ta pa yuda na e miho manera posibel y si nos sa un mihor di e back end di e storia, nos por sa miho con pa filter y pa manda PDL, con pa yuda cu e cursonan y con pa yuda e mayor aki tambe para bek riba su pia. Bo sa, nos hendenan tog ta keda tog, bo sa pensa, bo sa, no, kico nan ta bay a sa di mi. Pero No, e ta si super priva, e ta, no? exacto. Si, si, dus no ta bay tin nunca dos famia hunto den e shop. Nos ta trahando cu afspraak, anto ora e famianan bin pakico pasobra nos Natasha cu ta e social worker kier combersa cu e muchanan tambe. Den combersacion conoce un tiki mas di kico nan kier y tambe combersa cu e mayor pero pa pidi el tambe ta hopi importante pa traha un tiki mas secretivo no pero mas cu un un disclosure pa e famia por sinti comodo pa conta nan tambe kico nan necesidadnan ta pa por yuda nan haya miho trabou. Ya, ami ta te kier a bisa tambe cu nos a yama, nos tin hopi muchanan cu ta haya scholarships nan pa nos summer camps nan. I nos a yama un di nan pa bin shop den nos store. Anto el a bisa nos e no mester shop, e ke bin donate. Dus esei ta un di nos success stories i esei nos ta para p'e tambe. No p'esei pidi el, e ta un samenwerking hopi great pasobra ku nos kier empoderá e mayornan i e muchanan pa nan bai dilanti pa bèrdat otro aña òf summer ku nos tin atrobe un butik asina i nanan ku nan por bin yuda otro famianan ku tin pasobra no solamente E por ta un momento tambe, no? E por ta un momento cu un hende a perde trabou, cu e cos ta dificil, no? Kende no ta tur momento cos por ta dificil, pero e por ta un momento cu oke, ami tabata tene dificil, awor aki mi ta yuda. Ma bisa tambe cu si bo ta bay shop, awor aki nos ta den Doet Center Camacuri, pero si bo ta Doet Center Shaba, bo por shop pa paña. Si bo ta bay cumpra paña di Pasco pa bo muchanan, cumpra un extra. Cumpra un extra pa un mucha muher of pa un mucha homber paña Pasco leuk, cu nos por te hasta ofrece nan un por ta un paña nobo. No ku si bo tin e espasio den bo kartera, dus e fin di aña kinanan, esei tambe lo ta un Kumpr'é tres'é pa bo seka bo sena pa Exactamente, duna si, un esei hende. tambe lo ta un hopi un great manera, pasobra nos tin te hasta un un hende ku a donate baskets Di pa e kuminda. muchanan di kuminda. So e promé afsprak ku nos tabata tin tabata un mucha ku tabatin hamber. Ke manera ora nan Asina e kos a kuminsá. E e akinan, ora nan nos ta ful di manera oke nos e muchanan tin hamber tambe kiko nos ta bai hasi? Dus e ora nos a logra haya di un un hende ku ta donate paña a trese basketsnan Pa pa mucha nos mucha muchanan grandi i baby. i baby pa nos por duna nan ora ku nan bin shop. Ke mester esei tambe ta ta algu hopi hopi great ku ku e dus e hendenan di Aruba ta yudando nos kunele ku ta algu hopi hopi great. Nos hendenan ta hopi generoso. Ma intencion no ta nunca pa duna cuminda. Nos ta proba yuda. Semper tin bon cuminda si ora nos ta haci nos proyectonan. However, ta un focus solamente pa habri e shop pa hendenan bin shop. Pero si berai a muchanan y mayornan ta geef aan cu nan tin un tiki dificil pa cuminda, con bo no ta bay yuda? So nos ta haci un call out den magia di Pasco y asina kinan nos a bin haya e ora inderdaad un famia a bin donate cu su yunan nan arma tur e packagenan. Nan a bin donate, nan a bin cu yen di saki paña cu koe hunga, lugar ta tin un famia di cinco yu eynana cu a bay cu tur e paña cu koe hunga nan. Imagina bo. E mesun edad cu nan yunan, dus manera mi ta bisa ta manera cu ta meant to be cu hende ta bin topa otro, anto e bunita ta ke much cu nos comunidad tambe ta make mey un tiki no cu ta bibe hunto cu nos. Fantastico. Te ki dia e e boutique aki ta habri? Wel, mi kier bisa pa december so, pero mirando e acogida cu nos tin, nos ta Bezig trahando pa nos haya un un building pa nos mes, anto e ora nan e boutique lo bai ta full year cu nos ta bai tene habri. Dici ki boso tin un warehouse completo pa atende Casi, bonito. si. E warehouse mas tanto ta seca ami of den Josie su auto op un gegeven moment. Den boso autonan. Si, si, si. Ke men nos mester berdad manifesta un lugar pa nos, pa nos por tin nos Creative Kids Club y tambe e Treasure Boutique inana cu ta ta algo cu a nace di un necesidad y e amor di nos tambe pa pa yuda e muchanan. Dus e ta algo cu ta, ya, nos ta traha hopi duro, nos ta stima e trabou kinanan hopi y nos por ta wak e efecto tambe den e muchanan. Dus mi ta spera cu berdad nos lo por sigui cu Treasure Boutique y pa un dia no mester un Treasure Boutique mas, cu tur hende tene completamente super bon, cu ta algo incidental por ta. Por ta p'e magia di Pasco, pa e temporada kinana nos por pensa manera hey. Por ta den futuro nos no Diski mester di back to dje. school ta yega atrobe, nos tin ku tur e konan pa skol bek, hopi nice. Josie, nos ta hopi kontento di haña un oportunidat di tende di bosnan un bia mas di e bunita proyektonan aki. Mi ke pasa rato pa Christy. Christy, bo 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 mensahe. Sí, mi kier a invita e pueblo di Aruba completo pa bin aporta. Cualkier donacion ta yuda y atrobe ki bunita sensacion e ta di por duna bek den bo comunidad y yuda esnan den necesidad. Mi ta kere esey ta algo cu e ta un alegria, un emocion asina bunita cu bo tin e pensamento cu bo por yuda un famia. Dus esey ta un sensacion cu e ta priceless. Dus mi ta kere tur e hende cu nan cu por y cu tin e chance pasa na e Treasure Boutique of contact Josie of Valerie y ban yuda tur hende mas cu nos por. Exactamente. Masha masha danki pa ta den e programa y nos ta bin bek pa bo tambe. Sí, no, nos tin, nos tin e Gifts from the Heart cu ta e art classes nan. Please, nan por yama mi pa 594 80 20 pa e donationnan di pañanan y tambe pa calke informacion cu nan mester over di e Treasure Boutique, si nan por yuda, ke yuda di un manera of otro, si nan ke schrijf in na yunan tambe pa e Gifts from the Heart. Nan ta clases, lesnan di un ora di arte caminda cu nan meta bay traha nan regalo, algo di pa Pasco o pa nan, pa nan mes o pa un ser Esaki ta keri. djis pa pa mucha so of e ta hende? Gifts from the Heart ta pa mucha so, si. Sí. Te ainda pa e muchanan so. E pañanan ku ta inta. E pañanan pa mucha i pa hende grandi nos tin. Ki ta pasa ta ku ora e muchanan bin shop, nan semper ke hiba algu na pa un otro hende. Òf semper ta pa papa, pa dudu, òf pa e mama, pa e mama òf pa e tata. Bosan ta biba, bosan ta eksperensiá, Ku ta no? super bunita, anto ora nos no ke kita esei fo'i nan, pero si tin mayornan ku ta indiká ku nan tambe tin nesesidat, bèrdat, paso ya i bo por wak, bo por filter tambe dor di e formulario. Obviamente nos no ta bai nenga, nos no ta bai nenga. Pero si entrada mester hasi tur kofi un afspraak pa nos por mantené i i asegurá e seguridat di tur famia. Hopi nice. Danki. Mi kier a na bo tòg e oportunidat pa bo último deseonan. Mi último deseo ta pa gewoon nos tur sera kabes, sera kurason hunto. Nos ta yam'el eigenlijk shop from the heart. Gifts from the heart and work from the heart. Pasobra ta algo ku nos tin na sentro di nos, na nos kurason. Nos ta traha hopi duro pa e muchanan i nos ke sigui traha pa e muchanan. Dus please yuda nos e temporadanan akinanan pa trese hopi alegria, hopi kurason na tur e famianan i tur e muchanan ku ya e temponan akinanan mester Si tin di. hende ta wak nos awor aki anto ta bisa bo sa mi kier donate. Kiko nan tin ku hasi? Wel, djaluna ku djamars na e butik, ami ku Josie ta e fe di sinku or pa shete or, nan por drop off, pike men si ku e momento ni bisa si bo por pasa den kaya ku auto, Sí, e tempu bo por esi pasa den toch? kaya Sí, auto. ke men nos ta einan mes, a habri bahul, nos a yega si a kaba, nos ta koy Kisas e ta bon pa e splika sí. un bia mas na unda? E ta tegenover di Maggie's den kaya Betico Betico Cruz Cruz. 74. Sí, 74, tegenover di Maggie's. Esei nan bo ta haya nos, nos ta bai tei Djaluna i djamars for di sinku or pa shete or ami kuné pa tuma e pañanan i kalke kos ku si bo no por make yama 594 80 20. Of 564 8102. Nos ta bin busk'é. Nos ta bin ku nos busje kom zo buska paña. Hopi nice. Pero si bo sa si enbèrdat mi kier uno gradisí Comunidad di Aruba completo cu ta yudando, esnan efo cu ta yamando mi cu mi tin masha hopi bericht mes di paña pa mucha pa busca, mi ta busca nan, pero tambe mi ke gradici mas cu claro Cede Aruba, Tele Aruba cu semper a habi su portanan pa tur e entrevistanan cu mi mester pa yuda nos comunidad, I really appreciate it, paso mi ta kere cu hunto nos tur como un comunidad, como un collective, Hunto nos por yuda hopi mas famia. E e deseonan ta pa e Pasku aki tur hende tin un Pasku alegre, felis ku pas mental finansiero i un preokupashon di hopi mama òf tata ta ku nan no por prove pa nan yunan. Esei ke men mi ke pa bo sa, mami ku papi nos stei pa yuda bo, tuma kontakto ku nos. I no tene bèrgwensa. No tene bèrgwensa. Eksakto, Bo no bo tene bo bèrgwensa. bo situashon ta entre ami ku entre anos ku bo i un hende mas no mester sa i nos stei akinan Nos tur tres akinan t'ei pa yuda mas famia posibel. Nunka nos sa kiko tin pa nos. Bo sa na unda mañan algu por pasa ku bo tin mester di dje. Anto e ora bo ta pèrdè tur loke ta bèrgwensa, pasobra bo tin mester di dje i tin hende ta bibando den esaki. Anto ki bunita bo san t'ei pa yuda. Danki. Hopi nice. Un bon Pasko pa bosonan, Bon boso Pasko pa bo famia tambe. i un bon kambio di aña. Igualmente. Hopi bon. Danki. Danki. Ku esaki nos ta sera e segmento aki, nos ta bèk djis aki pasobra nos tin tiki mas pa kontao. Since 1822, Smit and Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit and Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit and Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ey cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, belorio, escogencia di caha of nos plan di pre-pago. Despedi di un ser kerí no ta nifica despedi di bo potmoney. Pasa cerca nos of yama 584 88 88. Olive Tree Funeral Care. Disfruta cada momento di bida. Bo ta kla pa biba un eksperensia úniko? Arubinsens ta invitá bo! Pa protekshon i eliminá tur lokual ta mal energia, nos ta rekomendá bo amatista. Amatista un piedra purifikador i di pas. Tambe no por falta nos palo santo. Ku tur e variedatnan di insienso i komplementonan ku bo mester pa asina trese un ambiente di armonia. I sigur nos bañonan di suerte i tambe pa kita mal energia. Arubinsens ta warda bo na LG Smith Boulevard, pegá ku ATM di Aruba Bank. Nos horario di atenshon ta di nuebe or Di meinta pa shetor di anochi, di djaluna pa djasabra i djadumingu di dies or di meinta pa dos or di atardi. Sigui nos riba nos social media, Facebook, Instagram i TikTok. Arubinsens, bo tienda spiritual. Sumamente bunita mes esaki ta. Nos a caba di conversa cu tres dama cu ta trahando duro asina aki pa yuda nos muchanan, especialmente nos muchanan pa pa nan por tin un paña nan mes por siña shop. Anto hopi great, bo ta haña un voucher, anto e voucher tin un balor. Anto e idea tras di esaki ta cu e hoben of e mucha ta bay siña maneha su budget, e ta maneha e cantidad di placa cu e tin p'e cumpra su pañanan den su boutique. Claro, hopi hopi nice, un bunita proyecto, asina ta masha masha danki pa forma parti di e programa aki. Nos ta continua cu poco mas, nos ta den e luna di Pasco, luna di amor, amistad, di tur e cosnan bunita aki. Nos tin un bunita damita, un bunita hoben cu a canta un bunita cancion cu nos kier comparti cu bosnan. Nos ta bay pasa bo pa un bunita presentacion di Caroline Kock cu un tremendo cancion pa e bunita temporada aki. Ban wak esaki. Masha bunita mes, Caroline Kock, hopi hopi leuk mes e presentacion aki, naturalmente esta dushi e temporada ta y nos ta bay continua cu mucho mas, esaki ta nos mainta bibo y directo aki na Do It Center Camacuri. Nos ta bay pa e di dos parti, e di dos segmento di Caya ta Papia. Y awor akinan, pues nos ta den misionario eleccion. Mi a caba di delibera cu gobernador. E fecha pa eleccion ta dia seis di december. Bon bini na Kaya ta Papia, un programa informativo kaminda ku nos ta subi kaya i papia ku nos hendenan puntra nan kon hopi nan sa tokante elekshon na Aruba. I tambe e mitonan ku ta biba den nos komunidat. Despues di skucha e opinionnan riba Kaya, nos ta bai chek ku ekspertonan kiko tin bèrdat di loke Kaya ta papia. Kiko nos sa di kon gobièrnu ta traha? Ban wak kiko Kaya ta papia. Kon largu gobièrnu mag di sinta na Aruba? Kon largu un gobièrnu mag di sinta? Mi ta kere semper e ta depende tambe kon nan ta goberna tambe na Aruba. Mi ta sinti ku si e gobernashon no ta bayendo bon e ta disi e ta na pueblo pa disidi kon largu un goberno por sinta tambe. Eigenlijk ku ami sa kuater aña. Wel te awor aki nan mi no ta kere ku tin un lei ku ta bisa ku bo no mag por ehemplo sinta mas ku kuatro aña pasobra awor aki bo ta ora bo eligi un gobierno e ta pa kuater aña. E gobierno mag di sinta kuater aña. Gobierno mag di sinta kuater aña y despues worde eligi atrobe pa kuater aña mas of bo ta sigui worde eligi pa kuater aña. Semper tabata asina, nunca? No, semper tabata asina. Siguiente pregunta. Hulanda por disidí riba gobièrnu di Aruba? No, Hulanda no por disidí, pero bo no sa nunka ku nan por tin un vinger in de pap, no? Ya, Evelyn a bisa ku a bai firma, toch? Dus e mes a duna Hulanda oportunidat awor aki pa Hulanda por disidí riba nos. Mi ta kere ya kaba nos a pasa den e parti einanan ku nos gobernador ku Betico Croes, keme mi ta kere esei tabata un logro hopi grandi ku mi ta kere nos mester keda independiente komo Aruba. No. Mi ta kere esei ta un bon pregunta pa bo puntra Hulanda, wak. Nos ta bou di Reino ainda y tanten cu bo ta wordo, ya, bo ta keda bou di nan, nan tin influencia riba decisionnan tuma aki nan y hopi bia nan kier tin un finger in the pap. Gobernador ta disidí riba leinan di Aruba? No. Ken ta disidí riba nos lei? E gobernador tin su hefe ku ta mand'é hasi trabou. No. No. Ta ken ta disidí esaki? OM. Ah, no. No, parlamento. Parlamento ta disidí riba nos lei? Parlamento, nan ta traha tur e hasta e strafrechtelijk boek di nos, nos strafrecht tambe ta ora pa trata den parlamento. Gobernador simplemente su funcion ta pa firma, momento cu e ora acepta door di parlamento, anto e ora e ora den caso kinan gobernador tin cu firma, anto una bes gobernador firma e ta ora publica den Staatscourant, anto e ora ey ta van kracht. Bo ta kere cu Aruba ta un pais independiente? Si, si. Si? Kico ta hacié independiente? E ta independiente, pero ya. E ta independiente, pa pone lag'ei. Independiente, pero e ta. E ta, si, e ta hang af di Hulanda tòg, pero nos ta hasi basta loke nos kier. Awe nos ta papia ku Wouter Veenendaal, profesor di Relashonnan di Reino di Universidat di Leiden i awe e ta bai konta nos un tiki mas di nos sistema konstitushonal. Good morning Wouter, thank you for being on our show Kaya ta Papia. I'm gonna ask you some questions today. Is Aruba independent? No, Aruba is not an independent state, but it is one of the four autonomous countries within the Kingdom of the Netherlands. And this means that Aruba can take care of internal affairs like healthcare and education, but that there is a kingdom government which takes care of other issues like defense or foreign affairs. So, what can you tell us about the constitutional system? Yeah, so I already mentioned that Aruba is part of the Kingdom of the Netherlands. Uh, basically, the kingdom government, which takes care of issues like defense or foreign affairs, overlaps with that of one of the countries in the kingdom, and that is the European Netherlands. So basically, the kingdom government is the same as the government of the European Netherlands, but there are three ministers plenipotentiary from each of the Caribbean countries. So Aruba also has one minister plenipotentiary in the kingdom government. So, how much influence does the kingdom government have on our governing system? In principle, that influence is limited because Aruba is autonomous, so it can uh, decide on its own internal affairs. But the kingdom has a role to play when it is about guaranteeing democracy and human rights. So when democracy, good governance, or human rights are at stake, the kingdom government can intervene. And we've seen that in recent years, the kingdom government has been more active in intervening, for example, when good governance or budgetary matters are at stake. So, do you maybe have an example of this for me? Yes, after the COVID pandemic, when the Netherlands also uh, gave aid to Aruba in return for some concessions, we've seen that there was a discussion about the um, establishment of COHO, uh, which eventually didn't come to pass, but instead the landspakketten were established, and those are also a way for the Netherlands to have more influence in a way in how Aruba is being governed. And how can we as citizens have a say in any of this? Uh, unfortunately, the influence of Aruban citizens on the kingdom government is very limited, and the reason for that is that the kingdom government is only controlled by the Dutch parliament, so the first and second chamber in the European Netherlands. But Aruban citizens don't have voting rights for that parliament, and this is what is called the democratic deficit in the kingdom. So it means that essentially the influence of Aruban citizens on how the kingdom is governed is very limited. And is there any way that this can change in the future? Yes, there have been several proposals to reduce uh, or eliminate the democratic deficit in the kingdom. Last week, the Council of State came up with an advice to give uh, Dutch Caribbean citizens, citizens of Aruba, active voting rights for the Dutch parliament. That is one solution. Another solution would be to create a separate kingdom parliament with separate seats elected by citizens in the Caribbean countries. So, my last question for you is why should we vote? Aruba is a democracy, and that means that as a citizen you can have influence on how the country is governed, but only if you vote. So if you go to vote, you can really have a say in how Aruba is governed also for the coming years. Thank you, Wouter. Papiando ku nos ekspertonan, nos a siña un tiki mas kiko tur ta hunga un ròl den elekshon na Aruba. Nos a wak kiko kaya ta papia. Pa asina abo ta prepará. Pa dia di elekshon bo tin tur informashon nesesario. Pa hasi bo voto konta. Konvertí bo gastonan di tur dia den momentonan memorabel. Usa bo tarheta Bancomático Plus Debit. Usa unda ku ta i unda ku ta ba gana. Biahe, restaurant, kompra, movies. Usa i gana. E promoshon aki ta válido te dia 31 di desèmber 2024. Fun is for everyone. It's not just a little extra, but one of life's essentials. Fun brings us together. It's the joy of the moment and excitement for what's to come. Fun is sharing great times, celebrating, laughing, and playing. So get ready. Put the letters together. That's how it's done. Word fun. Get started in the free Fun Miles app. Explore the fun, Fun Miles. Conseho Electoral Aruba ta informa. Votamento, transparencia pa nos comunidad. Ken por vota? Segun e ley electoral, pa por vota bo mester cumpli cu e siguiente requisitonan, Tin nacionalidad Hulandes, ta inscribi no mas tarda cu diesocho di september binti binticuatro na Registro Civil y Censo, tin minimo diesocho aña di edad riba e dia di eleccion, no ta exclui di e derecho di voto. Cua documentonan mi mester hiba ora di vota? Pa por vota den eleccion? Bo mester bo oproepingskaart i bo identifikashon bálido, sea sédula, pasport hulandes òf rijbewijs otorgá na Aruba òf den Reino Hulandes. Si bo no tin un identifikashon válido, akudí na Registro Sivil i Senso òf na Censo.aw pa traha un afsprak. Pa mas informashon, bishitá er.aw i sigui Konseho Elektoral Aruba ariba retnan sosial. Sea informá, skohe i vota! Y nos ta den e recta final di otro edicion di Nos Mainta. Djarason, meme di siman, ami ta sinti manera ta djabièrnè caba. Si, feeling di djabièrnè, tei, tei. Djis ta djabièrnè, nos ta na, na, kon ta bisa? Na drempel di, di djabièrnè. Di djabièrnè. Kibra siman, kibra siman. Un bia maya un post, oh, nos ta zag e siman a dos. Djarason, dia di curason. Pa nos un placer, Lisha, un bia mas. E ultimo dianan di fiesta y cosnan bunita cu bosan tin sin cabe duda masha masha danki p'esey. Sí, danki na boso otro vez pa semper ta open y willing pa bin cerca nos na careda, bin bek cas manera nos ta bisa. Sí, des mi tambe nos ta hopi contento atrobe manera nos ta caba di papia e feedback cu nos ta haya ora cu nos ta den boso programa nos ta haya e E feedback ku mi a kaba di wak bo na televishon, bo a papia di tal produkto, mi a bin buska tal produkto. Dus esei ke men ku e programa ta trese su su feedback, dus e ta trese e loke nos mester pa e trese pa do it. Hopi hopi nice. Mi ta mira ku boso ainda tin bunita kerstboomnan miniatura, kosnan ku bo por pone nan riba bo lesenaar pa bo dorna. Na bo cas, na bo na bo kantoor kaminda bo ta traha trese e spirito di di Pasco. Nos sa como bon Rubiano nos semper ta gusta cosnan di ultimo ora, di manera no otro siman ainda mi ta bay cumpra, dus ainda 21, 22, ainda 24 no. Bo a bisa tin hende cu no ta haña e chens mas prome cu ta haci awoki, ora cu nan bay cas despues di trabou cansa nan ta bay sali haci of Nan no tin e tempo ke men ainda dianan di fiesta mas serka hopi hende ta nan vakansi di esaki un par di dia liber nan por hasi e tipo Si, di. nan mi menshoná esaki ku otro siman, en adelante otro siman esaki ta e ultimo siman na Camacuri ku nos ta habri te ku shete or. Otro siman nan ta baha un ora nan ta bai seis or. Nos ta kumsa muda algun kos ku tin di Pasko ki nan ta bai Shaba. Dus nos ta kumsa manda algun kosnan Shaba. Pasobra ya Shaba tin un fluho di un fluho di hende hopi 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 grandi. Dus nos ta kumsa manda algun kos Shaba di Pasku, dus pa tur hende sa ku ta skuchando e programa ku entrante otro siman e orario akinan na Kamakuri ta bai baha te ku seis or. Te seis or. Dus nos ta bai habri te ku seis or, djadumingu ta bira te ku un or. Nos sa si. Ma nos a monitor e ultimo dia ku djadumingo e hendenan ta kore bin pasobra ta mas serka pa hopi hende ki nan ta basta sentral ki nan na Kamakuri nan ta kore bin buska e ultimo kos ku nan mester pa nan por ta bisa no mi tin gana bai te Shaba of mi tin gana bai un otro pero kinan e ta riba kaminda grandi mas fasil hopi e parke lot ta amplio dus nan ta bai kere habri djadumingo ainda si ainda Hopi hende ta pensa esei no bai Shaba anto no haña loke parkera e ta asina yen grandi wow. Pero nan ta kore pasa kinan of na Savaneta, dus ta habrí djadumingunan ainda di nuebe pa un, dus probechá esaki si bo tin algu na ultimo ora ku mester, nos ta habrí e dos ultimo tiendanan aki. I nan mi menshoná algu ku un detaye ku mi a lubidá, kòrda ku Super Duo Center of Duo Center tin gift cards, atrobe semper bo tin e struggle kiko mi tin Regalá mi empleadonan kiko nan lo ke, nan lo gusta sa ke si òf no, nan ta hasi uso djesei. Mi ta regalá un friend kasá òf algo, mi sa ku mi a tende mi amiga ta papia di tal kos ku el a gusta den Super Deal Center. Nos tin gift cards available di tur di tur amount ku bo ta deseá. Nos ta traha esaki, nos tin kla kaba i tambe nos por custom made algo pa bo si bo tin un design spesial, un. Bedrag ku bo ta bisa no mi no ke standard mi ke regal'é un tiki mas of algo nos ta hasi esaki tambe dus bo ta tuma kontakto na Super Deal Center na Shaba si ta unda nos ta print nan entonces asina bo por order bo gift card pa sea regalá bo empleadonan of bo friends of bo famia. Ey, hopi nice toch? Si, si, e ta algo hopi fácil tambe. Ke gift card di biaha bo ta bira miembro tambe si bo no ta? Bo por bai bira miembro, Hasta si. esei tin, Pau. Lisha, un biaha mas den nomber di henter e team di nos mainta, nos kier a gradeci bosnan, henter bo bo abo cu henter bo team cu ta haci Due Central asina grandi y semper ta un placer di. ta serka boso. Atrobe super danki na bosnan. Mi ta honra ku nos ta sera e programa aki dia 20 serka nos na Shaba. Atrobe nos ta nos tin algu leuk den mente, dus segun e dianan ta yega nos ta bai besprek esaki. Dus keda pending pa dia 20. Pending pa nos ser'é ku broche de oro. Ku broche de oro, korekto. Masha danki, Lisha. Danki na boso. Ku esaki tambe nos ta desea bo tambe un dushi dia. Kòrda usa sano huisio, e dianan aki ta dianan drùk, kuida kurpa, kuida otro ku ta na kaminda, riba kaminda, djabièrnè awor ta elekshon, ta otro dia ku Aruba lo ta ariba abou, hopi hopi drùk, no lubida bo voto ta den aire for di mainta tempran te ora ku urna, e ultimo urna yega ku su resultado, hopi éksito na henter e tim ku ta bai traha pasobra ta un dia hopi hopi grandi na kada un di bosnan bai hasi uso di bo derecho di voto. Abo tine den bo man, hasi bon uso di dje. Lisha, un bia mas, masha masha danki i nos ta bisa tur kos bon. Ayo. La Voz de América presenta.